Tete onu murubeli bw'ensoko bwakire mambi ya lero chitariki 2 mutinyu kianda mwaka bw'ikiri 2025 na asenchire abeno mwanchu muligerelia ndonsi asoberete nigo twakwarganiri elito chake lituko asenchira endonge na nene mono tonyare ko batogokora egintu togoteba guturana na egere twaturanire mwanchu muligerelia elito nyare ko batokubeka asomurubelio na asenchire abene onyare ko bagochaka lituko liago na obongaini nene mono mwanchu muligerelia tukumanye na ande tosome message yago Diana liyo tonyare ko batokoranga ngayoberete nekera twarorira soberete na butogotebia nga ningi kegendere tu mwanchu muligereri kurugoro twatiganete naye nande tukweneri ngambi yamo nasugo tubwatie unaigoro gwatubwate tinando mwanchu muligena bugutubwatie asenchira ya bene asomtanda Facebook na bugonyara ko bagutubwatie Ensoko TV anene ogenda se ensemo ya YouTube onyara ko bagutubwatie ororo na ekera gwatubwatiri ororo nigo konyora eliogi nechibiche chindonge na anene mono tonyara ko batogo seseneni na kumanyani ali agendete gokorekana ase chinsemo ao nawe gwatigangire libagari ya bene kugwakira ngambi ya mona soko cyo gitaseni gitu gya Ensoko TV koba egetaseni kiago namba AM kurutwa cyagiteri tukurigoro ndocinga mugende tugutubwatia nabwo gucengera emirobiri itumi gitaseni gya Ensoko TV nabantu kwaliania asomurobiri ito Ensoko bwakire konga tuskande tukomanye Diana manyete litukurigoro na litwasiorete na ande egento ntete kwirene lyumugusia ndonsi asaberete igorogo gwatoete chinguru na nene muna natebete bagusina abantu buko bwata abantu bamwe abamaboko mbato bwatete nasenchire abene igoro nintu twarenge na mbeyemo ase umutanda go trend umurobelyo ito bw'ensoko bwakire olyo nde bwensi oligere tiritu kuri igoro na lero gwakire oromogeni kendera gutubwatia nasenchire abene tunyare ko batokonyara ko ba toko kusema ndibunege sakuge ko gero umugusi gatebe tole na semyo mwabo Diana umanyete buna tulega nabo konyora chinsa chinde muntu namanyete kosinogoso nebikoroto kwanyoranga muntu nde nare gikorote kerabwate kiatandukire eratagitege gugituta kwanyora muntu ndomate yayo geso ni gikorote kibwanchete kwanyara kobaga kwanyoranga enchirende ya bene kwanyore gokoreki kwasemiri umuntu mino nando mwancho muligereria senchire ya bene nabuna nagotebia nabo kunyara ko bagotubwatia sensemo ya YouTube nande monekero gotubwatia oroto gotebiga ki subscribe mwancho muligereria etogotebia tunabaganire stole asore lakini to subscribe lie YouTube account yeyo nande mono tunyara ko batugukina asobwamo egento kilibwaga chitobegeteri toboliria gororo mambiri mocho na libororo Diana maitera bokuboli amaine neli tukolia kabere mwancho muligereri buna togoteba butambe nigo tutagetura amanyama seito nelietaliana Innocent Onyango na nchiri tariana Diana ndemo buno yomtagotebringa asomtanda TikTok na bogotubwati Ensoko TV ne roborosmo mugsi asomtanda audio Facebook na tebina Ensoko TV na bo ogo to support ya sogotwa subscription yago gago asogo to follow na Ensoko TV ne roborosmo mugsi etunya togo kinana yamo asemu tando ito o YouTube na tebina Ensoko TV na bo igo asena mba etunyura ngana bo tutumira oruwaka ruago tunya togo sange birengelio amo na bo igo mno yomtachi kitoko tebia ngana bo gutoma aga clip kago kari 40 seconds so tebinga na yali agende tukwene kiwasi chinsemu chiago bo igo na bo gutwa eliogiria ukirita ito sanga na intwe Ensoko TV asomorobito Ensoko bwakire Nairobi ni gotogotoka asensemo ya Signet na bokonyara ko bagotonyora na gotoligereria Ensoko TV chinsemo chito chia Kisi na Nyamira mirobelia ito nigegendete gugochira asenchira yoboikiranu na nene mona bugutubwatia so mutandao na twatebire elitunyara ko batokogenda asobwamo enchira okunyara ko bagututumira ga clip yakukao ugutukwani na gototebia soberete no gonchire simi yago na koibeka asenchira ya landscape oyeligerelie kamera yago yonchore ekoligereli togotebe landscape iga alafu orekodi aga clip aga sinini gechitaike 30 ogotebelie tali yago na soberete ni kenyora sore na mono elio nyara ko bagotebinga no ligereti umurubeli bw'Ensoko TV director ito nigego kolege nto kelikebwenerete na senchira ya bene tunyara ko batukubeka sembeo elio nyara ko bakororekana nimeganda yabagusibara asorogo ngorunde ruwense bono iga Diana mate nigo tukoligereli pakensi ya America abali chinse chia Bahrain batuligererie semambi ya bono abali asekenyorogi ya kemera bono iga batuligereri abali nyachogochogo nigo bagendete gutuligereri abali ensemo ya nyasimu amwe ali sina batebete seitu nigo bagendete gutuligererie oruororo ogende paka no ni chinsemo chia Masimba Ensoko TV nigo tore ase kirase aiga Nairobi na bagotonyora ase chinsemo chionsi chia umuchio Nairobi Roysambu Pipeline na bagotonyora Kwale kwa ndege Tasia
abali chinsemo chia Thika Road abali Kawangware Kangemi nabo gotonyora nonye ni chinsemo chia Murang'a mwanchu muligeri umurubiri omoba ukigima ensoko bwakire na bono igani go mwanchu muligeri togotebinga gendera gutuma ekerengeri kyogo chagaiga na asugutubwatia sensemo y'imtandao ili tonyara ko batogosoma na kumanyanga kwabokire egera gwatatebiri kwabokire na nabo gutumanyia umurubiri ogubwiri tukoria reregere tonyara ko batokumanyia bandenga rero nyarebe bwatu umurubiri uri enyinche kamine yega tutarageneria no murubiri tugaturaranga mbara ibari babokire na into endo cyo musurbi gusabate banga kurwa na kuru City Slums Club niko ndani gonga abantu bana kurugari babokire incoming MC Essence Ward na Romoteli Emmanuel Mwaga kurwa Gatenga Village Rioma Maran pamoja na My Lovely Parents and Nyaboke and Peter Mwaga ako live we know mto Peter Mwaga na boigo kurwa Doha Qatar goikaseito Nyamasibi pamoja oino mto Barnabas Gakonge Kibaso na bego Hilary Musima otebanga kurwa Kangemi goika yo manga keroka bwakire bya Honorable Fredo Seko kurwa Fred Kinyozi Tendere Market na bego Fred Mugabe tebanga Tuesday edition kurwa Nyakemosia secondary missed call Fred Moga Mutsuri komo mpaka omoerio kwana ko iwe missed call missed call neli shabiki na ndikuru muna tuachagete mirobiri yito gabera utugatia missed call biya mono gaiga tulichikobe missed call aiga pakesi mya utoibwate na century ya bene tunyara kwa tukwana naye lakini nende ni manyetenga neli etali shabiki liriko nyara kwa ligo gukinia na nene mono komanyekana Fred Mumanyi agatebanga ensoko bwakire nigakurwa ase ensemo ya St Esther Makutano School ejuwe gotoka chinsemo chia Suneka asagotebanga tobasonsete yakigima na Innocent ya maiga asabatitile libons va Chelsea oyo nelishabigia Chelsea kagotebanga Arsenal babuke bakwaura Fred Mumanyi no korego gaki tebanga abatitile libanza babuke bakwaura ngabayigorombo bakwaura imanye thank you minetie ekero gukwana bayigo bwakire Innocent Diana amaiga Tata Joseph Muinda Ndita Mama Salome Muindi na kurwa chinsemo chia Nyansancha yune message ya Jessica Mura oyo metenero kondo seliro ngoli na bondo chingali tukolia lero ga mwanga tiga bayibuli amaiga nanche nabakwandire kurwa igensoko TV omwancho muligereria kurwa se chinsemo chia Richard Ayoto oyo kurwa chinsemo chia Malindi nigateba niko ndani sana mbuya mono Richard Ayoto kuru chinsemo chia Malindi na century yo mwancho muligereri nigo twaga kirenga mwachakire ko tubwatia na namono buna twaga tebia buno tubwatia sensemo ya Facebook na bugo tubwatia ensemo ya YouTube twaga chi YouTube yeito asoko otoe subscription na nene mono onyore miroberi emebo ya egitasenie keke yake gukwanike gusichi nsemero ngebere nenye asama tukata nabere iki kiretagekana kire ebiro mwancho muligereri aiga no konyara kwa kokonyore yogiria uri gwekana ndocho mto Alfaya Robert tega tuko pamoja aminga tata omonyori omonyi boli omonyi boli Jeria Kirbo bwakire bya shukuru Mungu altuni mapema mbia enokumakori atebanga musaraba the 5th Tenoisia Embogo bwakire bya mbarikiwe Dennis Kukupie korwatesha na wakilisha Paul V8 Okari kurwa Kiambu County niko Tiunda Bonvenja mobisa watera kurwa kirwa Mosocho nendemi yo morobiri gwika omwerio igonga aba mitumagende tugusangana intwe nabo igo kuira nantunya tugusoma igati ujumbe kire bagende tugutuma ase namba yetu studio 0788 6 mara 5 na 3 0788 666663 nari namba yetu studio igonga 078 mara 2 na 6 mara 5 na 3 na oreka kwa screen yetu gabu na bakorori namba yetu otwa tomero ruwa karwago tutabingana rya gendere terbogo na bogotwa ebirengere byago asomoro birito ensoko bwakire biyake mu mwancho muri Eye Nensoko TV Oboroso
bw'umugusi. Kwarasire ansa maegelio yomonwa atabwati ebikoro noganetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabutti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kire kuchoga choga ya rumba naboigo ntukwi babasai ababakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talafu le général Dangote oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote etaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa am ayetata suka ayebaba suka ayigase itosuka Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera na wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache nokwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byensi inse yekiramekemo asedigurirense ikaseduka ya Ouru Superstores asomuchobo songo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omanyene Ouru Superstores Limited kisi karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. asomwa keni Ouru Superstores yonyole vintevi Magega ya televisioni ya soko wikasero yao kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662.
Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Manjito murigeri ya mnatwachitwa tebyane chinga kichiritu kumanyana lyagene tukoneke kurwase county ya Kisene county ya Nyamira kwikira omuchoma no Nairobi koreno manjito murigeri yaboigo mnatogende tukotebyanga nigetaseni kinya kya Ensoko TV nabona litukulito lya kabire torasembeo gendera gutosira asoikiranaga gwa somtanda ito Facebook, YouTube naboigo X kwikira TikTok buna Ensoko TV nero borosubo mugusi nabo kagenda gutuforo gago nabo igo buna botambe nabo gutuma uruwaka rwagase nabo iti studio irase screen yaito gagwa se screen yao nabo gasomtanda Facebook nabo gutuma uruwaka rwage kiagaranto live Facebook nabo gonto live YouTube unyariko gusanga naitwe sange birengero byago 92 Ensoko bwakire etunyare gusuka amonaye Kurino machito murigeri yaboigo tugatukurire mase ya Amerika omuchomo ne Nairobi tagotebi ngari yagende tukone kigwa chinga kitoro chegati yabarai kurwa sorongoro ituragusi oyu Josephat Sagero nando yoro mo commissioner ase oroche rwa Nairobi Rivers ni gobono atebire koseniga sokiri na kuboria abarai kurwa sorongo rwagusi kwene kyabuna gocha bare ko musira matiyanyi chinga kiboigo arure chinko abure ogosaba gocha sabara ibari bara aseserekali bati babe bakumusira matiyanyi naboigo batige korta chinko magocha asabara ibande majito murgeria kabukuru kerangero kyawanga igatiya bara ibono bagendete wesoke kurwa sorongo rwagusinto bwate Fred Matiyanyi naboigo ntubwate omoske maraga yoberika wesoke na kuryo buraibwayenga kwikira boni gato arudi gatia baraibo kurwa sorongo rwagusi gatia bombara se serikali na bande mbara sensemo ya upinzani korende bono nturamanyanga no ryo gosiriro lino muraiki oganiri gochia guterena korende nigatoroche Josephat Sagero oyoro mo commissioner Nairobi Rivers osokire na kuboria bare kurwa sorongo rwagusi kwene kyabuna kuche bare kumusira Matiyanyi tumetinga Innocent kwikira boniga igora ntwa tebetenga abagusi ba minto tubara amanyanga inga ibagani irigotene na kwikira boniga Josephat Sagero ni garo mo commissioner bwa gose chindo chechi ya Nairobi asegota Nairobi Rivers abwa sa abeire gakorage byara bali bare sensemo ya serikali bali gose bakora emirobiri ya serikali anemo nabajumbe kurwa sorongo rwagusi asate birenga nigo bagenderete bakora siasa empowerment yabwa saba bimeire gakuba mochinga chibese bakurwa asate birenga tachiro chigose nguru rukiraso obwene na nemo nasanya ariko bakubika ebyara byaye mono guchiaso mu bunge wensemo ya South Mugirango Silvana Sosoro oroboti uru Diana nigo rwaro satigu no musakito Caroline Mao Santenya kurwa asensemo ya gusi tigango toigwango inkekyo Josephat Sagera tebete ili umuligereria ando cia soberete buna twagotetia baliki baito nigo barekera ase orogongo ili gukurigeria oroboti runde rwonsi rogende tugakorekana andonsi rai ao bakoragwa no mujumbe ukitutu chache South Anthony Kibagendi nabo igoyo koligia ekerogo kyo bujumbe bwe bunge yo Felix Atisa no munyabiasara korwa se county ya Nairobi Gerald Kiriama mbaba bagoikerana chinsemo chesukuru ya Kiore secondary eligotwara omuchango bukwagacha ekilisegia Catholic ye parish yeyu ya Kiore empowerment ekerba kwenda busigizi baira chitinga baira chipigipigi baira car wash machines baira ebintu bagocha gusiga batorentera siringi 100 nabo mutageteigo tukangainu no monto bunango torusiare bottom atorentara agateba kagosoa ngo punguza ale bango kagosoa ngo transform our education lakini moroche ebintu ebyagokora gakiruto nabwende ko another term imogo tema goseberania egesa kukyo mogusi moko ligibantu babere batatuma mwabaira state house eto taite ko batebiga intubu no mogusi muri gochikonyara gotwetania eto kubwatana tubeka namo na intuo yo moito okuruku Fred Matiyanyi asoye keroge ekyo kero monta konyeke
Gerald Kiriamaniga kirembuya mono gochia saba menya abo bechinsemo chia kiore abo asaba lierere ira yo gochia gukora kobagachera ekanisa eyo. Waigoniga basabira bagusiba nyare ko baba kubwatera naso bwamo elibene kibuna nko babali bagwaka chikura chiabo asege kabwe kemo elikwene kyabuna omosike Fred Matiang'i nko bale gakoira oburayi bwense aso obocholi bo mwaka o 2027. You are a politician. You don't have to say that tukae hapa tukuje kuruka wakati. You have to make a decision, kuwa na msimamo, enda na mlengo wako, stick there. Lakini ukisema ati unaanza kama serikali hii alafu ikifika mwaka wa 2027 uondoke, I don't think you are a serious politician. Mugusia sari gereti ntua ikaranzire ne kutane nenge. Igoto teba kiregesa kukebe amu. Murocha baikoyo mbaramu. Aba nuraba mitomata mbaramu, aba sigisi mbaramu. Ekero babera maberi boyeri mokermo ikaranse mesa igo muko sabe bintu bunegesa. Alimo konyora ebintu bitakeire bocha sinu. Asensemo yende umunyagitari Felix Atisa nabaigo yokolige kerogo kyobojumbe bwa kitutu chache South aso bocholi obugo chabwa 2027 niga esabire serikali enyare ko bage kubwatoka chibesa gochia se chinyagitari elia baroire banyare ko baba konyora obubwene gwetera somorobelio osha. Serikali tafadhali, hospitali zinaumia, hospitali hazina madawa, hospitali zimeshindwa kulipa wafanyikazi, hospitali zimeshindwa kustahimili, na tumeona reports mbalimbali. Kuna hospitali za kibinafsi, hospitali za kanisa zimefunga kwa sababu ya madeni. So as government, my challenge is how do you expect these hospitals to keep offering services? Napenda kusisitiza kuwa tunataka kuona uwazi kwa ile kazi ambayo inaendelea kwa CDF. Tunataka kuona uwazi kwa bursaries, tunataka kuona uwazi kwa barabara zinapoendelea kujengwa. Tunataka kuona haki ya mwananchi, especially haki ya mwananchi wa Kitutu Churches South amepata haki yake. Tunataka ile pesa ambayo inatengewa Kitutu Churches South imefikia na imeleta maendeleo ya kila mwananchi. Yingo ripota ya Ensoko TV Koruase esukuru ya Kiole imeye bunge ya Kitutu Churches South county ya Kisii elietaria nema usa Caroline. Uyakegi mu mwancho murigeri togotigana no robot yorurwa Caroline Nthenya kurwa ase chinseme chio chia gusia sabarai a barorekanire komochia umurobeli gose mirobeli elia gwakoru n'abana siasa gose abajumbe bali bali sense moya oko bwaterania gose bakubwata sia serikali okubako bakobaka serikali bagendete gokoro mirobeli empowerment yibate abangani bagendete gokinia amagima y'abantu gwitira kuba obokonyi bw'ekibese na nemo nebintu biri bagotumeka gokora emirimo yabo kira lituko buna chipigipigi na bintu binde twigure orobotirwo uruwa asenchire bwikiranu bono nigo togosoa asensemo yekerenyo se umusawa yo maselieta Edward Machuki uyu bwate myaka 30 uyu bwariganiri go chikoligia oburayi bwekirugo bwe MCA asenseme ya North Mugirango se obochori obokebwochi okorekana umutinyu 11 obuna burariri nekyumbe kia IBC kikere ABC umusawa yu nigatebire nga nigago chikoba gago chenchia gosigago chikoreta maonchorerio gochia asaba menyi benseme yu umate abasaye umwaka myaka 30 abange uranyore mbaramanyeki bakora lakini nende Edward Machuki kurwa senseme yu yekerenyo otebire nga nkoswali abantu arabasaye babire bagwesoke sana banga embeo ni chenjeti yake embeo ni unchozeti abasaye beso iri siasa anane mono tigango twigwe oroboti urubuna rwaro tigu no musakito Steven Bunde kurwa se chinseme chichekerenyo nki Edward Machuki atebirie abamenyi be ward yeyu ya ekerenyo ekerabe yaliganite uchiwaka chikura umutinyu 11 una yaraliwe nekyombe kya IBC ekerenyo ward ntubuna basabake twakwanire neryo gerimo na ende Kenya yabono iga igetegeta barayi abarabake bali ne chinguru nchebune ekerenyo ward muna basaye twanale na barabo nabangina nabagaka ntule tiari koreta maunchuriri make arituranyare kubeka egera abantu baminto banyare konyora magendero make amatuka yatigarite tutaraenda bochorio bonene wo mwaka bwechiri bubere na 2022
iga abantu baminto bonse pia ase mogotoka abantu bekerenyo ward abantu banyamira manyanga bono iga chingaki echi ne chingaki tobwenerete gokorerwa magenderero nande chingaki tobwenerete go address issues chiri faceti abantu baito anene mono buna ensemo ya mache echipara na nyagetari abantu baito banyora mariogo. That is what we want. Egera abantu baito banyara kwa bakonyora magenderero egento kende ntutege tobo mogumo gusi abantu baito bachiamo toigwanane tubwatanamo tutareamo egerege gwikachinga kichiri cha 2027 etukenga na intu buno mugusi twaberire meseria nena seke kya kora into kike ekobago na intu na lyo mugusi toraegwa maskani na ende tororu na intu nganto isaine asensemo yokwebekamo iga abantu baminto banyamira bagusi amona Kenya ngima tigatoche amo twenzi tubwaterane egere tuchinjo borai bwensi yeito ya Kenya. Manjito Margiria onorobot kurwase county ya Mira chinga kitwarira abasaya babiri bagwesoke na goteba buna around ye yemba chikorigia oburai meyense naboigo batebire buna tibari go chikotikara magega korende tutigarite ase county ya Nyamira tomaitinga egati ya machuka aberika gwitwe meyense ya Kenya yokwenekia buna abantu babwato bolema abana babwata bolema naboiga abana bake ko babale bagosirwa naboigo kurindwa enchira erengia tukari county ya Nyamira njabete koba egati ya county chabete wetiri chiko lidia dio chiko balinda abana bwato bolema nabiga abana bake nabigo litskuri igoro omusakito embunde nabetka wikira na se county Nyamira na ukwana no mutenilweli chiko li county Nyamira Erasta Sorina ojo betega kurwa chinkwana chiae angemona buna bachikwene kyabuna abana balingo chibali balendwe tumaitinga gose chikaunti chinenchia nchabete chiwetiri chikiryo kwene kyabuna abantu babwato bolema wikira abana ko babali bakulendwa ene egento chikaunti chinge no ene lichikoliense ndibwate egento ekorukwa no nyanekera bagakora no nichitenda ngo igubare enchire tote abanga barigiriri gwese enchira yo wikirano banyara kwa bakwa mabagali yagotoka negente kiya kerokorore county ya Nyamira yabekire kiganja kichibese gyo chigokonya abana abo babwato bolema eri banyara babako bakwegenderia sugima bwabo buna oyo minto Diana Gatebiri roboti oruni go rwarosetigwe noyo minto Steven Bunde oyo arase chinsemo cha Nyamira na namono asaro lirenga chibese chyo gose aigure kurwa asomo waziri we county government ya Nyamira ngachiabekirwa ensemo eri chichigokonya abana abo. Mega ye county ya Nyamira kobeka machiko gati yabo richiko yabari abamenyate no borema richiko ryo kwenekinga Mario Gongo tokara sinyagitari abo igo richiko ryo kwegera abana nigo motenali bwe richiko ase county ya Nyamira Marieta Erasta Sorina anyara ko baga kwera gati yebinto biri county ya Nyamira yabekire bosio ase richiko kwenekinga ko igora bareo bwasiori na kweneke county ya Nyamira nkobere bosio asamangana yeri chiko. Although this is not a function which is being developed, but we have also disability within us. The other is that of course the Constitution has put a clear provision for now the two-third gender principle, where we have the special elect and the gender top-up, which is also at the county assembly level. We have also formulated a child policy to protect issues and rights of children at the county level, especially the drug reforming fund, which is due to be enacted. That is intended to ensure a continuous supply of drugs and other products. Kaukwana sabisi ayo mu basorero Erasta Sorina ni gobo igarereye gati yemeroberio yenekiwe inse ye katiba yo mwaka 2010 eyu yeto bosbore chi county wetenenera hasekeria kweranga nigo babekire teneni kwenekia obuyambore ororo bwogosira e county ya Nyamira seri chikobo ikiranu ekerenge kanimege constitution ya Kenya 2010 could devolve functions from the national government to the county level, which was basically giving abantu waliva particular communities the right to manage their own affairs. While like their leaders, they take part, they go make decisions,
Orinani ga ichaneire mono ane mono gati y'ebintu byabeire bikogosereria nabo igo bokongu n'emechando yato kirororo ase okubeka amachika yakoba boikiranu. Probably the other challenge is mostly there is delay in the release of the checker releases. Year kogaranga since jinde account na wego delay ko implement some of the functions because babwate insufficient of resources. The other thing we are yet to have a proper legal framework. Area kogaranga there is a seamless delivery of service without interruption. Some of the functions which have been devolved, the national government has not actually released resources to support those functions. Stephen Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. Gereri nigo chire chinsa 12 njitaika 35 nemo astagendete kurigereri ngangi kirikegendete gokorekana anene mono kurwa ase chinsa muchitu chia gusi na asabono iga mu sakito Bethel machini niga ikirente ase skuru yemo ere chinsa mo chira ndadi okay yugo tokase ward ya Nyatieko na ko umirana no mujumbe bwenseme yu ki ya kitutu chache omoske Anthony Kibagendi abwa sare kurigereria igoro ya magendero ao ayogendete gokorekana ase chinsa mecho na gwetera ase chibestiri bakwa guchikuru kuchia NGCDF ase anarmono achakire meroberi yo gukora magendero buna ayokorora amacha bekiru chinse mechyo na anarmono kobeka estima asense meyo negati ya magendero ali agendete ko kokorekana asense meyo umwanchu murigereri nigo Bethel machine agototebinga umuske Dr. umuske Kibagendi niga agendete kumwakere koko Dr. Fred Matiang'i asense meyu na asate biri umugusi achichamu eli kumubwatesia asiganga ya eyo kurigia oburayi bwense ya Kenya tigango tonyororo boti urukurwa asense meyu ya kabere studio na umusekito Bethel machine anyari tukobaga ika asense meyu na nene mono korora chinkwana chiomu bungo ibwense meyu Anthony Kibagendi unakwanerete igoro ya magendero na nene mono eganga ya Fred Matiang'i kurigia oburayi bwense. A project here, we had spoken about it for a long time. And when I was visiting the principal of the senior school, Nabato Tevetie, abana bunabono bachakire the boarding section, abana ngo chandeka barenge. So we thought it was important to beka macha yaga. Akonye secondary, akonye primary school, akonye ne Kenyoro. Akintu akorete bia. Again to Kende, like Madam Paris has said, a project yeye, we may extend it all the way, but before we go there, we will come to the dispensary, tuongee na wale wanakamati, wakubali, we can do the reticulation ourselves, to connect maji kutoka kwa dispensary, tupelete nje kwa Kenyorosi. Hiyo itaweza kuwa vizuri. Lakini wakikataa tutavuruta kutoka hapa tupeleke mpaka kule. Bora watu wetu waweze kupata maji. Hii project ningeomba hivi. Shule ya upili, shule hii ya primary na wananchi tuweze kutengeneza kamati kidogo. Kamati ambayo itaangalia hiyo maji. Si kamati ambayo tena itaanza kuniomba mshahara. Ni kamati ya jamii ambao watachunga. Kama sasa nimeangalia pale kwa soko, ile maji nimeweka kwa soko pale, ninaona yachakire kobeti ntira. Ntobwente tutware umuntu ogokora proper drainage, orenda oigorera na endo sie. Manjito murigeriano tugotigera chinkwana chiaye umujumbe Kibagendi kuri no manjito murigeria tugende ko tebyangana bugutubwatia asomtandao Facebook na Ensoko TV naboigo asomtandao YouTube na to live na Ensoko TV bogo nabakogenda gutubwatia asemitandao yekerero yonsi Facebook YouTube X naboigo TikTok na Ensoko TV itunya tugusanga naye boigo inamba yetu studio no irigago access screen yao nabagutuma ujumbe yao nabagutwa kero tebyangana lyagende tukwenekiwa aschinse
chiriole twario giria gutunya tugusanga na bego gusukange kuri tukatwenda mutimo kwa moketo nyari kwirana asense media ye chigaseti tunya tukumanyangana ria gene tukwene kiwa imensi ya Kenya nsoko bwakire na romoro birito na bego toskare Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwanchumo rigareria Wensoko TV Oboroso Bumugusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayako Wensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabutuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga kuateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Nugane byuma bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao e company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimya kemeronge tane beri na kianda asobonia byuma au byubye bwekerengo kyayuro asali guliriya nigo bakonya chimota chipambu chamache echo gusyarire bimeria mache chigenerator chisola panel amone chi machine cyo gukenura mache boygo ngukunya bali bisima ngwagacha bali gisuninga pool na gugisibya ngoni bara malyogo yo gukenura mache asumu cyo busongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negatesenya kanege Kigali asamange wakirisimi ase number 0708 623645 Gose 0206 966877 Gose 0206 968172 Gose 0206 968324 kubio neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa au bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Gensoko TV tochikumirana ikeraritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyari komotogia munguru na boigo komoterera nanche Deana Ndemo imegata seni Gensoko TV bakurunigo babinereteiga bintu byangora nsagasaga bikwanga maiga yokuganyerera omwalio Gensoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko talinekerengo okomanya yo momenyi be county ya Nairobi Kajiado Kiambu Machakos na Boigo Murang'a na boko tonyora sembeo wetera signet free to air na bwangoigo momenyi be county ya Kisii Nyamira Kisumu Mombasa amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi eyiganyete kelikuoma gendera gutubwatia semitandao yekerero na X Facebook Instagram YouTube na Boigo TikTok Ensoko TV Oboroso Bumugusi amangana maya bunabotambe inesiro oye amate
na bono niwe kongo kunyaretera abuna atekire gochakira ime rugongo rwa Busi igo ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira gituko oria ichuma ensaye moya maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kia bene Ensoko TV oboroso Bumogusi. Ebagoteba ngo yogoseka mwerio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyare ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Kwarosire asa maigelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 bose torikere email wetera borabu.tti@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. ase miziki yabagaka elia bantu bakonga kongire chinengo chacha kiri gochoga ya rumba naboigo nto kwiba basaye aba bakulwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku Le général Dangote anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo toumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 uwika Ensa AM Eye Ensoko TV oboroso Bumogusi. Wia kigimo mwancho muligereri bw'Ensoko TV murubiri n'Ensoko bwakire nigo tolime studio emambi yabono chiabere chinsa 12:50 ekera tutagete gosoa ase chigazeti tonyare ko batokoranga ngikirikegendere toro nabono mambi mwancho muligereri nigo twarenge na Diana lakini nande tuamentire mesa yito
umusakio yo moito urito kubwaterana nere ase gitaseni kege Nsoko TV likorigere dinara liara ase egazeti ase mambia bono litangantika ndamwali baga arakwa numurigere ite ese mambiye asobwa ngo tumaye guchaka korora ayare ase gazeti akwere libaga kwani ngo murigere lyo minto egere onyare ko bago bateba ningo kera gwatebekanire ndumate nabageni tuli egera bamanye elisi busibugao bana batodale ba minto bamanya ningo egerere ndekera bakora bamanya bwango yo nyarebe onjo murigere lya sama lya tanguru kwa chweya gose ite babona bakondoka karia na njire nande na ikireme gaiga asante asoko ngali bagirira bene mbiya mono mwanchu murigere to chaka ne gazeti ya The Standard to chaka ne gazeti ya The Standard mambia bono stoko nyara kwa stoko ligerelia sebago tebanga big economy lie sebago tebanga when the treasury paints a rose picture with its upbeat focus, the truth is that Kenyans are still struggling, staring at empty wallets, stalled dreams, and shrinking dignity. Numbers don't lie, but they can mislead. Unless growth translates into jobs, income, and real wealth, we are simply being sold a GDP without a meal on the table. The CS ought to put before people statistics and reimagine the economy not as an elite casino but as values driven project of shared prosperity. Umugano unigole ase bechi ya gatano gatatu ne bechi ya kianda ye gazeti yo ase bagatebanga economy yense ya Kenya tiko karibuya ne gazeti ya The Standard ya gatebanga amangana yo mu waziri otenete chibese osibwike ganche ge serikali omuskembadi gatebanga ense ya Kenya nige ndete karibuya sensemo yechibese gose sensemo ye economy teli yobo maena swaga tebanga engaki abakenya baranyore mirimo na nene mono banyore gintu bakubika SMS ili banyore ko bakoragira nalio engaki eyu economy yense ya Kenya gose ense ya Kenya ratebe nigegendete ko kolibia sensemo eyu chweya egazeti ya The Standard ya tebirenga big economy lie ngobuli mobo nene bwe economy bogotebekananga ense ya Kenya nigendete ko kolibia ase ensemo ya economy omaite omulikio yo Standard Group gose edita ya bekoleti sana bainyoiri mbadi tali casino sinale bamuruka tali casino iga we are talking amangana a investment alafu mo Kenya koliki a feeling yenyewe serikali yengo kolire gasi naro chekorugoro Trump kagoteba serikali yaita ko invest 15 trillion USD which is economy egere bakoleki egere baspae economy eli kero gocha kaga Kenya ne serikali tobwate yasinyurwa kana even pending bills kero wakana pending bills ntobwate suppliers ntobwate abantu bakolete procurement ntobwate buna boni gachi school they are suffering omugano norore daily nation ya chi principle chinde chirire kotini montaga supply nyama montaga supply bintu tarakoraki tarakanu ngeli yaye nkia tarakanu treasury tera release capitation which is chiskuru bononye chiskuru chioka chibwato mochando uyu ngakyoroche mbadi kera litu kekera iruli kondo era no kuoga kabisa nga economy mbiyere engaseti ye umulikio yo na chieta kaligia etureda ekoni chianga egotebange ya karoniri sales ya 200,000 omotienyi awataba squeeze goikino 900,000 ya beira kong kwanza ase aguchio nyorera nga chi profit chi asireire the cost of importation kwanza omaye wocha bono after akiru the cost of importation chibango sitikanje chiche mwake omaye wocha bono the cost of living you whatever na bwata bana ko school na bwata binta okora 1 2 ngonyorore ng'abantu abange Nairobi ga oiso gweta some shops basiekire okobe biashara byabere bikongo na mangana alese gazeti ya The Standard asinande page you ntangani whatever it is a tough time being a parent or a school head when education is reduced to political pledges parents to cash machines and learners to collateral the dream of free schooling turns into illusion
and burden of caregivers amangana ale page ya kane ya gatano aswa gotebanga ni chinga kichingo mbono igasense ya Kenya kobo muibuli na nene mono kobo muteneli bwe skuru ende yonsi abwe swa kwaniranga nigo se wizara yichisemi chibese chitaligo ikabuna chweya tebire capitation italigo ese chinga kichibwenerete no muibuli nere agendete gusabwa arue school fees Innocent tutigata sega seti ya Daily Nation nande asiba gotebanga tutigata se chisemi eka seti ya Daily Nation gotebanga last term schools closed the area due to financial constraints. If this continues, principals may have no choice but to shut down schools again. Ayo mtocho yananya kaotenga chi school chinande chiko chiko siekwa etam ya gatatu wangesa kuri chibese icho. Schools send students home as state delays writing funds. Itorochinga egati chi school nchiko siekwa bwango ichinde nchiko nyara chitarigo ikirania amagani yabo igori chibese ichigonga insimeyense ya Kenya wikiraboniga asenseme ya education ga senseme yichisemi na mangagende twene kigwa chinga kichiri turochinga and bwato bakongu bwechibese uyo mintu chweya andi chiskure toko chigosieka maete ngane yakaroko nyiligereria principles ngo ikabare bono they have no option yakero omwana oyo kwandara kumubeke school ne chibesa aganiri na kekoro chenga chi supply of basic commodities go cha school baba bwatete bigotiga bakababa ibirere kotini umuntu supply te nyamo umuntu supply to mochere umuntu supply te nini endagera taraewa alafu igento nkere waziri ogamba through Ministry of Education batebete nga mwana tabwenereti goseliwa koru school regardless lakini mwana squeeze okoranga bagwika bakoraki bakwira ni gochika bagonchoro gochika ne ngana ngaete rachikoba eligereri gubiya gekogera kero koligereri ntwa bwate Kipakis free education free education negerete tukarekodia abana bange sana bairanete chisukuru no criminal the rates of pregnancy ni reduce gekogera abana banyorire njera ase bakokora kibago spend chinza chao buya togachicha Uhuru Kenyatta naletete capitation igete kware konyora no ne chisukuru cyanga gari muntu agosoma ne fees yelibu nano mwaka mugima echichinde wakanirwa but bona kero kola rekerengera hikenkelinga onya capitation onya treasury teligo chikoriris chibesa go chiskuru ese sichinga kichibonete liro linto bugate boko umugano uyu mwancho muligeli na arona ba ase gazeti ya The Daily Nation ase na Diana Teba bechintanga ni bagatebanga abana nigo banyare ko babakuruswa guchinga iri bachikolete school fees na ase umuteneli bw'ekyombe ya kupet na eratebirenga chiskuru etamu ya eta nigo chiasigete mapema asenyencho chiskuru chitabwate nibo yokobeka abana ese school batanga last term schools closed early due to financial constraints. If this continues, principals may have to choose have no choice but to shut down again. Igo ekororekananga umuchando nore ase chibese chikurwego chia ase chiskuru wetera ase ministry yechisemi na namono omuwaziri wechisemi yogamba ekera liri chiskuru chigorite iki yaeta gatebetia abakenya gose abayiboli toma abana gochiose chiskuru nande bagasoka bagateba barure chibese chiri chigo chigokonya emirobeli yoko kora amasoma setamwe igo nigento kegendete kuligiririgu na umwanchu muligiriri andonsi asoberete naboko nyarwa bagutubekire kerengere kiago na nene mono asensemo ya Facebook ogende YouTube otubwati oro na goto subscribe na nene mono naboko nyarwa tebanga abana ba ombali school gose na baro barosiru yakogera ayunarare ese gazeti igazeti ya The Daily Nation Diana page ntanga ne bwa tomuga no mone nabo aswatanga Raila fights to rescue Sakaja nga Raila nigagendete gokorea esegi arore gose namokonye omu gavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja kurwa asekiranya giyogo chikoba impeached n'aba MCA asegotebekananga Nairobi nigebwate aba MCA emye ya 23 aba no mubaro bwa MCA bali baroro kurende mayiga yogo kwa kumo omu MCA bwensemo ya Kariumbag North Joel Munuve babwenete kwa emye 24 na abantu bagane irigo icyumuswado yo ase county assembly ya Nairobi niko babwena aba MCA baboneta ko bemerongena noyomo asbagateba nga aba MCA 35 na babere niko banyare ko babakobike ese yabo elio omuswado yo nyare ko babwikibwa bwo kumurusi abisi chweya big story
Raila fights to rescue Sakaja. It's a big story. Na inde mbabwata na barabuwa ba msiaba ngwana yabo bagotebeka siasinyire Sakaja nabo igo tara perform. Lakini nkioroche Sakaja kumnyokera guchi koligia the former prime minister. Ega kumuligia gekogera lichiko lilo ndiringa a county assembly ke wikaransa a third of the members bake impeachment yeli chikura ba murusityo roro. Okay. A third karogwaka wekerogo kole sabu ya third abantu abwe bale balenga bagocha 41 igo 41 baikaranze chikura cyabo endete saleka ochire umuswado yo ODM yabwa abantu bakwende balenga abamsi balenga bale 40 no elected 36 elected 36 sama dolaranga 35 elected 34 ya Nairobi nominated 17 ase county government ya Nairobi diri barengerende tigatotebe yani umurengo uri kuri kwazimio ubwate Wiper ubwate ODM ubwate kiama kia Jubilee nebya mabinde nigo kwale korekana nga nigo yarenge nero yarenge ensemo ya bwata aba MC aba ensemo ya Nairobi igo bono rende nabo kurigererio rochenga county ya Nairobi ya chakiri muswada boku murusia bisi aswa kumugwatekani lakini buno embono kwa yugo nga 41 bake ba murusiri ODM yoke bwate 41 34 elected 17 nominated igo toratheka ebyame bibinde bike Sakaja na babo batenga abanda babago ikaranza na chirenka correct na bayo tebese gazeti ya The Daily Nation nga former premier unable to broker truce after 2 meetings nga konye bara kolire ebikaro goseme kutano arakabere anyare ko bagago password gose ko ibere lya MCA banyara ko babago ikyo muswado yo ase assembly ya Nairobi na asbata irenga ni gakolire bikaro ase entunde goseme kutana ebere ndo chibage gazeti ya The Daily Nation nerego tebanga the bid to impeach Governor Johnson Sakaja has been gaining momentum with the 7 members of the county assembly MCAs reported to have already appended their signatures in support of the ouster motion. This is an increase from the 7th recorded on Friday last week. The assembly is currently on the county assembly MCAs Mutinyo Kagitech tariki emeronge very nice to but the MCAs have said they will not wait until then to table the motion bariko chikoganya chitariki chemeronge 23 omutinyo yonga bachi koikirana kolende bateringa. They say the petition on the speaker call for a special sitting according to the standing orders. A special sitting can be called following a requested by either the majority or minority leader. Okay. Gonga aba MCA barabumbare ready sana kumurusia bisi ande mnatoa tebringa UDA aba MCA bare Nairobi bonsi go bare 124 aba bare under UDA ni go bare 36 na ODM go bare 34 toma go twara 39 nominated 15 na bare elected. Okay. Ko kiraboni ganga onye bagu chikogenda igotro chinga trigo chikoba gento raisia Sakaja tawo chikotoba kikore bago tebanga abwate amashitaka 20 lakini ali bali stetiga misuse of funds batebanga kero bago approve chi budget for infrastructure para njiri kwagacho kero para chiri kwa chitali kwagacho kwanyo ale barokete money for world development fund chi contract chaenda chiagachere chi MCA chipara chibasi chinjigo soka chiakane chi contract kwanyora a conflict ya soirime ayun party yama ama stakali ama mocho bekerete Sakaji ayugale asebechi ya gatano gatatu ase gazeti ya The Standard yasbata Nairobi MCAs Governor Sakaja will face 20 charges in ouster motion. Tutete kwira naso mtandao torore umwancho muligereri uli ole nkagalie ole ubwendete gutubwatie nsoko basechire abena torore ngiagendete gukwana igoro ya amangana yatogendete gukwana dana ranga sensemo ya message torore nkibanya ariko bagotebese mambie igoro ya amangana yatogendete gukwana igora aya salisi chigazeti torore ngikiri bagoteba se kera county government ya Nairobi yagendete korosa aba MC yagendete korosa umuswada bwagoteba nga
nigo bataitwa murusakaja abisi omwanchitu murigere nabo igona bagutuma ekerengero kiaga somtando ito Facebook nabo YouTube nabo gese namba ito ye studio buna twachikitwa tebia erega kwa screen yao usase simu yao ya 0788 6 mara gatano nabo igo 3 nere namba ito studio korende asomtando o Facebook na somega tia bari batumire ujumbe ensuri ya maitego tebanga na Sunday Lady abana Sweet Boy omwana omukorovi na Smart Boy korwa Malin Islams Club mbanya kwa mocha kotegerera amagazeti gonga egati yabanchu itabarigeri mbagende tukurigereria gazeti mna tukuchibekeye maseyemo nabego Bernard Ununga gotebanga morning viongozi tena nimerudi kama kawa kama dawa from Minnesota Kawangware Satellite ndarurua primary school niko ndani Dan kanyombano nchinera otebanga kurotaji goma nyamache bomugacho bubasi enjoying the program so much komo kurwa nyakemosia secondary missed call from Moga Muturi pamoja na Vera Machukaro tebanga kurwa Nairobi International House niko locked and Soko TV mpaka mwisho asante sana Vera omusoribwege susu aibamu abwen Soko TV oboroso bwamagusi gonga obakaribishire abaminto bachigo cha somero biribwen Soko TV angwenyi first born out eba Herodiana ni Andrew angwenyi kurwa busamara nyantaro ndino mwano minto na salimia mama yangu Esther Kemto pamoja na watu wote wa nyantaro busamaro komo abantu babo samaro tu abakwaniriye na ndigandigereria bale SSM ya YouTube tumakwira na bangase chigazeti ndo chakurunga Dennis Kirandi agateba good morning Diana and Innocent Dennis ekeyo musolibwege susukuru na kuru Sounds County Salams Club Dennis Kirandi bujamona sogotokonya mono otusuguma bosio Fremo bwakire nsoko niko ndani Sylvester Kiba agateba nsoko komo egasingia abarali baito we are watching from Outer Ring. Solomon Nyambegera agateba watching live from Ruiru. I'm enjoying your show. Abuna bale sensemo ya YouTube abanya ariko bagoikia chi message cyabo gaiga. Tukatwirane ase chigazeti togendre gukwanera ayagendete. Chweya gazeti ritko lya lero the Standard page 1. Story nere gao mugano yole page ya kane na gatano. Putting up a show. Duale DCI smile for cameras in craft war. Umaite yani naro che duale gakwena na orboti nga chi files ngabono chinya gitali chicha nyoru ase kwerende ya fraudulent sijui DCI bakole investigations bakole babwatwe ega ndongero mulike oyo amine tiga igakeraho totebinga abanda bago smile chi camera yani bachigokerete maite karokolete ama mocho no bwenerete no na ibya kose ekwerende yasha shide yasha Kenyans etoruseti 10.6 billion shillings chibesi nyingi sana nande nkoira ni maega kaigo abantu abamba chiete bagasekiwa a system litoratebenga batebete is the best gotango bubibuno tokanyogora 110 billion Kenyan shillings bona ndo gocha kwa kumisana nkiga kogera onye tubwate system elia nkong montata nyare go penetrate kero kende akengani ebinto lakini ndego ikera to lose 10.6 billion. Okay. Mbaira ni maga keigo sometimes back tingo nyoro mwaka emeli ka China emeli yarenge turache di yantalinga yasaligiteki mo basokano Minister for Transport akarisa inyegasi immediately toche country ku Sabia Sabia abantu barenga ase emeyega ngakitokoroka omubogano bwe emeyega bare kokora merry making timatinga chomanyene kurande baili agachete roof pati mbaye roof eli ekagwa ekaumisa abantu na bantu bakemba kwete bantu basiga ubuguma bwabo Sabia Prime Minister akari sign
chinse chinde batebekana chirenga kera kwa iruo urumurai olio iro too much is given, too much is expected. Yani onye kwa ile chinguru okorera abantu emirimo n'ibintu bingi biganiri igazeti ya The Standard ase page ya kabiro mugano yicho yatoko enda noro ibaba boliga oyo no CS gose no mo CID ogendete guchunguza bata dual hands share fraud files to DCI amid uproar ntu araba jumbe bali Kenya 1 bono mate ntu anyora umu rengo muye obwate Sivuna obwate Anthony Kibagendi ugatwara barongo ugatwara abajumbe bande buna bajumba bange babo Sairo babo wino babatebanga bamwete chinse 28 ariko bagakwerusi abisi lakini nande bonero ubugulitie edosi ya gusoro boti aire ekiombe gya DCI eli bagendere go uchunguza chwe ya abateba at some point umuteneli oli oro monene ndire bwenete go chororo oegwa goso oruororo egere bachage uchunguza burongera kiribonekera mu waziri akubugulia chi document yechionga nero gochira bosio insa chinde gazeti ya The Standard yagoteba igobona arorekanire buno mu DCI buno mutuki ase society ere nomo yani maite no memine tirana maskaniaro angadwara agukwanira angadwara abantu ba ministry kange batikete egaskare sana okay anga DCI ebegeta abantu ababiara so negento gyoko geche karo konyoranga chinya gitali especially cha serikali bune cha Kenyatta National Hospital nini bese chinjire goikera te common mwananchi ulio gotamira ororo egera akonye kurwaliwa lakini kwa makonyora kanya gitali gete katali we exist paka chinde njirororo okobwati nyugwete kwanyora ne hotel ya rengokare lakini egache gasiekwa ya iru chibesa chibonete gokonya omurweire orenge nyagitari okay ekitari gento nchendo chekere buya bwane twara gotebaga ngati according to section 48 stroke 5 of the Social Health Insurance Act ngachi penalty nchibwenete korwegwa abantu babwatwe bakanirenga including a fine of 2 million okay a fine of 2 million igo oibete 200 million wakwe fine ya 2 million elwote yu chweya moteneli bwekiombe kia Kenya Health Federation ogorukunga team theory abataba the CS needs to be methodical in what he is doing. Individuals involved in fraud might rush to court and money will continue to be stolen. Again, tikiwa tabirenga na anna bako minyoka bwanko. Nengana team theory oyoro moteneli bwekiombe kia Kenya Healthcare Federation asago tabanga mu waziri abwente kumanyanga aba bakubwateganiwa namanganayo na bakumnyoka koti kinya gitali nchiroro chigotebekana ba usikanete kokonya ubuibi bw'ikiwese cyashaka korekana mateko tero kinya gitali kinga mono sana nabondo kinga nekina keregeko umate kotiaro kotiaro ni evidence okay oende gali ne loyo nini na bakwagi wakolireki wasokire lakini ngobwanira kwa koti evidence DCI noera yes noera abana bo bana tabo bugolichi file yechi bairere koti igo mondo okarawi ka koti karo kende na bagosoka evidence yebole okay ndochi gazeti ya the Daily Nation era otewanga duale hands over 1188 files on fraudulent facilities to DCI as chinya gitari 85 chabete chiatigetiwe mirimo chabete suspended chire ngana cyo chikorete obibioriye bwa chibesiria asomero birisha asibagotebanga the handover follow extensive investigations that uncovered fraudulent claims worth 10.6 billion since the rollout of the SHA system. Gonga na mangaga niri kwa manga uchikwenekirwa kurenti ranga investigation burende bunayigitase DCI chichiko korwa sinya gitari chuchi abete chiko ba suspended gusena chichikagire boibyo Kenya Kenya ntumaite bine bintu biko koruna kirwa na ina normal society kanga bande barime kanga banda bali sifeti procurement bonsi ipi yakogera bikente komate to okorote benga DCI temaiti in fact ikonya Kenya igento kero tubwate abanda basigale abakora uchunguzi top notch
ekenege ndo bamanyete na bakota inyare bayire chinganiga igarire chinganiga igachibeke tasegete igachibisete asegete bali kave chibese chiga mwancho murigeli nabakonyororo botirwo ase gazeti ya The Standard ne gazeti ya The Daily Nation asokoranga ngakindwale anyartuka bagoikia chifile echo bosio bwe kiombe kyobotukiga iga imense ya Kenya DCI anemo nabanyara kwa bakorigereri oboibi bwe chibese chichigotebekana chibetukurwa ase scheme eyo ya SHA ase chinyegitali chinyinge chigotebekana nigo chinyegitali 53 chigotebekana nigo chiabwatekana nigo noboibi obu ase gazeti ya The Standard nigo babwa tomugano batebanga The Skies Beacon Lanet's Rising Female Aviators skuru entangani ya Lanet yego Moi Forces Lanet among the first public girls schools to offer aviation under competence based education nga asumurubelio yo CBC skuru ya Lanet Moi Forces nera ya berentangani koena na masomo gose amaigelio kuchia sabana bali bagasoma bali jese skuru igoro yoko ba pilot yo wiruki wechindege maeta fitas Kenya aya bwati gulia bwati na korondo lakini maete apart from korondo yu njabano mugano ena anyoligereria koru yango engao koru asenkuru ebijanere gaso mugano yu ndoche umwanafunzi okurukulilia ni wangwe au smile ni instructor ya barendega ime uire ndo komosomo bono liso tora ligereria mtu abatasomete Liamoni secondary school ya simu mtu aja korona ndege twachete kanyara Nairobi ase gweta ndika to catch up toikere abanafunzi abege ibono ena ba MP baito gakiase bari ose leaders batema kubogoria abana kuru no yangusi abande bacha parliament abande baeta barra KCC abande baeta no na baika Wilson yalioro bago baligereri chindege bairane na bakonyoro rangi no ena bara ina bakorabo asokolenta abana muna parliament na rusuru na rabalente terimo Diana omuibuli ole kagari ya nyachogochogo era batebaga izachide abana batebwa chibache korore ndege Nairobi ine chiri winyago sabo abana bache korore ndege okuno gochogo tanga nane barairana abana bankorara bali goragira bali igo chiri bukomi ndege na bora jore mbaya nora lakini uligerelie skuru ya Moi Forces Lanet ero ya irire chisem chia CBC abana bono muna chwe yateba ma mwana gorugulilia ni wangoi igari goro yamare she has taken over to The Skies ali goro yamare agendete kwigeri gunga kiendege okora abantu bande bako yerura igora ari kere gwita murabali disabuma ete avietero ni ente kya naende totaracha avieta korondo mtu abwate ya strip suneka ngaigo naende yende timati batete banyire ruti ya Kirigori Suruguru yagacho bintu birina byabara ikurugusi na barabu baraminyoki egera bono gakirimo abanafunzi abagwata bakurunya chogochogo limo na bakuimuka baende weekend suneka sendege kale barore 1 2 egera tuligie njera togo catch up na abana bagakora umwana oyo nyakale secondary ochakire gotebu endege iga erega nega abokonyoranga kwa moire hint mambi ndokalireke onyemanyire okonyora bono kono enkurukusi abana bangi bakwenda Kisumu ng'anitu abachikora likitikirie chindege ndubwote county Nyamira ndubwote county ya Kisii lakini baada baraiba itonga giteo anafaa kufanya jambo lakini no ento driving na Rwasimba arati kago sponsor through the county government of Kisii basome driving bone gento buna kelina kikera ko ntora ikere ndege lakini ngaito konya turachakere chipiripiri toche chiga wasirire egwate abaga chegeti gechindege chindege ngisengo chachiro abana abachi barore abande kabari kari ko fundisha bana bago chirundi ande ko enda boda rene yani mire tinaki torochi aso kwegeli ngolinga ntora ikera ase toratomea abanafunzi baito korugusi bachi gochi changa bono no bare bao kale kwende bagosomera chindege gekora there so many factors abana bali Nairobi ga even kwenda Wilson gokole kwende gochinyora availability nero lakini bono rende bintu bune biga kara sponsor babere bara ndi pigipigi mambi bangi
Buya kiba chwe yatevirega abata bange na bayi ibungu byekikali boneka na baratagendie igo emirobiri ne mengeroro na ndekisemi cha CBC skuru itigatatebe nga yaiguire nchira ngakichisemu ichibente gokorekana na nde anene mono buna twateba mate ensemo ya Kitengela egera tukurumugano uyu hotelia ya Manereroro ya chite kabuguli ya mabaki yendege ekareta ekayebeka birugo bikabangume timacho sichwe bwana basoro ekagacho mubogani ubona ichisa mujya Kitengela Kitengela kera kwajiri go jororo mono kuna gonywe chaira na bugo yunga London mate bwata magoli anyo gotaito koire ko yuwa kia ase cockpit gas pero tikobera ligoli ndimenti roro ndaliase igase paya kobera omoirurukia Yabona VIP ano VIP gali ligoli yete yugwa nelingao gochimaga ligoli nelingao lakini bwana abantu kwa gokiba nakobere sikrisa okobere dirisa konya koliri ligochisi Nakagangwa na narengira kinide. No chochio. Nakagambusa. Ya. Ebe sene tumekoda yana bami. Nke ibara kina boto kulira gekogera. Ororende. Umwancho muligereria na yale se gazeti na engwana ya veterense no eda ya bwa sole na bagoto tebinga kwana korora endege gekuiruka sa maisao. Amate no na bajumbe baitekera bachiroro. Usi. Raila abandi bagurwa Superman kwanyora balirie ndege tete koiruka bayetale konye kachi agende nero boro rede mwajumulige noroche bunabire genda kobeke kerengere kiaga so mtandao tubwati YouTube to subscribe ili abuto kinamo naye nandi buna twagotebeti umwancho muligereri ntubuna tuachira sero yawo tuachira sesimi yawo ngubwene tetokwaga chane na namano tegweli yogiri yawo ene Soko TV murobeli numugima bwa Soko bwakire nche nkuru ku Innocent Onyango Inchengoro kwa Diana Ndemo. Asamalia dankuru kuchwa iteba. Mbuye mono. Tigatoga ndo muti mokomoke tukoira na ntoga ndrekora ayale sichi gazeti. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Aye tata suka, aye baba suka, aye gase ito suka. Ouru Superstores eye ne duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emisumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondi from maguta yichingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena analia kulijeduka sura gure byonsi inse yekiramekemo asediguririnse ikaseduka ya Uru Superstores asomo chubo songo ebara ya Hospital Road amagacho Auru Complex ane na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani Asomo Kenya Uru Superstores yonyole vintebe
amangana maya buna botambe inesiro oye amate na bono niwe akobango kunyaretera abuna atekire gochakira ime rugongo rwa Gusii igo ikaiga ime yo mochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira gitko oria ichuma ensaye mo ya maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kia bene Ensoko TV oboroso womo Gusii. nugaretiko korobwa gacho banene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakire byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigoriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira samange twakeresi migwetire namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware egotoka iga tente uko bari kan mwensi asa magoria rinisi magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liya Gusii onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyake busani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Enibo nero ekogendia obonda bwense nakige kogera inche buna Frida Kerubo naimukire egetambukiro na kongaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo merobelikiria serikali yabekire koene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano enseyemo naboigo chinsa isato cha margoba ase torabe to wesemia amange Eye Ensoko TV uboroso bw'omu Gusii enyegetaniro butamero chinyakisho Manjito mulgeria tonyere tukwirana kurwa asomo tumukomoke tugendere gusanga naye asiga siti tutukotenga nali yali agende tukwenekiwa asenseme yechika seti nyoranga nabo tutumera urwako rwago nabo kesimi nabo igo gutuma urwaka rwaga sinamba yetu studio iragagwa sisimi yao iragagwa screen yao ya 07885 maragatano na 30788666663 nere namba yitu studio nabo gusanga ibirengero byago nabo igerio gyago una butambe nturiyanchirite Ensoko bwakire noro moro birio togendere tukwenekia bunangu komanyitore muchu muligereri igotogendete koba asumurubeli Ensoko bwakire nchini Innocent Onyango na nene mono tigatuligererie bali aso mutandao buna toendete gokora una igoro twakorete litukulitang'enegere twachagete eno kunyancha agoteba niko ndani yo yale SSM ya Facebook kwani Jose wakwaniwe Innocent and Diana. I'm enjoying the show. Mbuya mona soko genda koko kanumero belito. Jeria Kirubo agoteba nigale machengumbu asensemo ya Bahirin Kingdom goika Kisii County Kanyimbo mwakiage village na abaiboli baye Samuel Yongeli na my mom asagoteba nigongendete kuligili umurubeli na my husband Ben na abana bane Mazidiga na Mazdiga McDoctak na Brighton Marieta abana baitwa bwatama yaboli asagoteba nigo agendete kuligili na kwanya mashabiki on CP Ensoko TV umuske honorable job ngira nigagoteba umurubeli yo muyaboli
So bwenge capitation from this incompetence regime as a must and is a must and must not favor. As for Sakaja, let Baba save Sakaja and make MCS face the wrath of electorates in 2027. Asagoteba serikali nigebwenete koina na chibese kuchia sechi skuru gosebwa to kichibese kuchia sechi skuru na satebire nga Baba nataka ko mokonya omo governor we county ya Nairobi Sakaja aba MC abo bali baramokonye nigo bachikomera na abakie kura babwatekeriria nda buya mono kabisa umwancho muligereri aigase ndoche umosoli bwe gesusu gagoteba nagendete gutuligereri daya nambara bitubwata sensemo ya WhatsApp sensemo ya message ndoche umuntu nara Kirandi Dennis umwanchito muligereri gali abwatiri chigoliriria gonga simkyana nakubolinga lo slanting ndoche video ya natumagari nko yande oyo minto kibatigari ya Sense Media Studio ya kabiri atebina ali abwata batebanga no abwatiti omorobirio Ensoko TV bwakire byamono asogo chensembeo konye mbaligirete sana cyo kibundi kiage kuro Nairobi baba mdogo inkagusi ere kanyimbo mwakiage village nabo igomna Dennis nagotebi Dennis Kirandi video yae bwatiriri chikori agotebanga good morning happy new month Kirandi Dennis ekiyo musori bwegesusu korona kuru city clams gwachuba seito watching live nabo igawo bari batumire ujumbe asi namba yetu studio inagoteyo mwanchu murigerianga nabo nayo gutuma ujumbe yawo tunyarito kusanga naye agotebanga good morning Diana and Innocent nimbwati tumorobirio korwana kuru city rams nabo igo Eric Juma kura sinsemo chiria chatika niko ndani tunawapenda sana siku njema abararia tunakupenda pia tunakupenda sana Ensoko bwakire ni Dominic Nyabuto kutoka Shalom Ngongi how can I get information ya iyo sako ya Kangemi nkagitenga tutarudi hapo tunyatogotebyanga tunyatoko koiraniria kurinda siboni gatuko tugande gucengera murobire ito Ensoko bwakire mia Ensoko TV ntarahirana asichweya ntatendara motebinga umungwano yo maseli teno kunyanja ngagotebanga Ensoko TV good morning niko live salimia chweya wakwanigo unogende tugutukuria chigazeti totebya ngo gikwanyolire yali togendere kogenda busio asomurubiri bwo kuligere nara liya se chigazeti ngaseti ya The Standard editorial mate ni ile ensemo bono yaba ne inchini bono inchini ye gazeti ekana kiba ba pigeti baro chinga tigato kwanire engane into detail attacks injire South Africa ase South Africans babwate a crackdown ekio gekorao ne kyombe gekorokwa Patriotic Alliance in an operation banye bagete operation Dudula means force out or knock down yani South African none shikilipu njire cyaro gweta social media okonyora bagweta even public hospitals bakubulia endayana ni innocent ndango ekabande kyao banyora ukoruke Kenya bahota isoka tuli kurwaliwa nyagitari yeto wono they feel nga foreign immigrants abantu bali bakwenda South Africa the way South Africans bawocha Kenya baenda Sudan baenda Tanzania baenda ni kero mont enseye nyasayo toete kero monto nkweligeria andons bora barwe bago feel kwenda South Africa baroro bobe bolinga moirire chigasi chito moirire biashara bito mogo of a crowd chinyagitari chito barwa base barabumbali chinsi chinde baka Kenya barwa base abantu onya kubwate duka banye samba banye tagora bagote igenda seino morosie MS erororo mate timanyeti Mandela ari kuvuka boniga wasegente kengomogo kiarenge the same thing 1960 Mandela na formati omukondo iruko ile omukondo wisizo yarenge kwerende paramilitary group yarenge korwanirira obosubole nabo igo yari gukana mangana racism ali ase South Africans barenge gotebwa onyo mukagoyo no yubwa basongo black man toko basafdio onye pareye ne yo mosongo the black man to bwana tiki to bwana reti we tororo njenga temba laneti lesson
kurwa bunga ekero naende mogocha kurwani your fellow Africans nga mobatageti ense yaino negento the standard ya ligeriri na boigo ya boliri government ya South Africa nga mware gotige binte biga ndo baise koirana 2008 asa abantu bakwete barenga abantu bakwete 60 alafu abantu more than 1700 bakaba injured plus properties chigasaliwo on the basis ogoitwa ayetoli mu South Africa no mugano urese gazeti ya The Standard page 12 unacho yatabire stop attacks against foreigners in South Africa sibatabire umwaka bw'ikiri bubere isano isato chisegiye chicho kurwania abantu batali abayibo rubense ya South Africa nigo chiabetetense umaite unacho yaresa ibintu byakeire ikere ibintu byakeire abantu bachakire korora ninjira bakorona no ninka ari buna tukwana bono igachweya nabora nyoro umuntu nare buna tuwabo kaiga inyumba yaye mayeto mugagonda natatebya situagenda ndenga buri mu bwakeire gusi bakike nyoro ligiye kugwa bwo muhamadi agota ibono chenchi kerameki yakara macha yako goja bwona ga anyalire gwasalire bintu bono chisege kamene china bachigo cha limited resources bintu byake kwanyora abantu bachakire korango uyu mwabana yarorete mechando egento togosegete amatengeli ngaki ense ne toisaine 20 kiro muntu nabwo atali bagali yaye una toikara staiga toli batatu nande nabatokoreto mugeni okana ngete tobera nande kiro muntu anyoreri bagali yaye lakini wona sense ya South Africa niko barochenga ebintu byabo niko byabolire sencho bikoliye kuna abantu bande nabarayi bali babuga atali baga yakore editorial babuga atali baga bako baje ibintu by'abantu ekera bagakore umubago bw'ibintu biri bayirwe nababwente babage burundu mate nonye Kenya gaiga ntwarora esege kuimuka yebirengererio tigaturachakirabu because ntotiko tebe esege ruano esege yebirengererio ase twaro chabasaya bagotebanga nigo tuteta barayi baito babage ebintu biritwa bayirwe gekora nebye ito tokona chwe bango asenchira yo boikerano oise kurigereria ase gazeti ya The Standard page ye 12 ekatunera buchweya ekatunera abwo nimanyete mu director ito nabataye nyore se chinga kichiko ibeka sembeo esbabateba we will not allow theft that crippled NHIF to kill SHA ayana mangana kwanire sense moya siaya you can just imagine dende ngora ora kwane boigo alafu akamanya koro kia Mavia House mwagonde nara ukare kogenda eruti ayarigereti Nairobi alafu mayego chagaiga abwate briefcase tinde tikoteba naga sese gosaga ngoge abuguritie briefcase negunia eguninera ibwate tali gunia actually egento nkira abuguritia genke gunie ye neguni ebitoki ebwate ebitoki abujire tokumanya sabu chakorwa etai ya eda beirugete buneji tobege taiga na anda yo kamata we got our very own ama namna gani my friends aiga bono lende nara nere onkabunaga susuga utimati usedi sese ekorokia ngakire bintu bigendrete nga ekiganje kien chaifu ngia bwato gocha bwate mechando yae and then aiga lakini telimana na mono une yitwaro ligesha alafu e briefcase yeye orole banye corrupted bakanyeroka Mafia House from Afya House no kwerende na chafi yakabera bono SHA kolete kwerende Ministry of Health now karokoligererio muntu oyo igakuminyokane briefcase negunie ndakalete kabwate gochiaraia gochi Mafia House nkiawo chikoi eruti Nairobi gocha nkiawo chikoi oresho taifa isi abo koleti oyo ayada ya mine tinga egento president yokwana matari sikarare ngesiaya nati anete by the way karokoligereria hamangana president yokwana na mangana mayiro ka procurement yechiga kwanyore kerogo buneke karanzete onyege kogorwa totebe 12,000 kerikire 120,000 chibesa chirire gabu zero is a number ndai bano nyomondo oyo otebeti wagole birogo 100 chibesa nirenga arosi anaro ayandare gukwana nini kare siaya go komenta na ya SHA lakini Nairobi rogora ebinto nebinga
bire shanga amangana ebintegera bigiro muchyo yo murabu bigo chenje integera bigiro muchyo murabu bigo chenje nakyo mwancho murigeri tobere tega igaso muchyo murabu Nairobi elito nyare ko batogo tukana kurigeri linga ingikiriga yokoreka no muri kwito mate Linet Nyambane na ende mate buna twatebe tabara abaliki baitu tatete na barubarabu amaisa abamanywe abande mbali bamanyire egererende kero mwancho murigeri yakonyora akumumira naboko mutiyoro boti nakindi kiriyo bwate kibwato muchando no arese chibara cha Nairobi atoteba nga ji street cha Nairobi egerenda nyare ko bagakora egente kiriyo teba kurigeri ase gazeti iyo yubari nga about 25% of outpatient visits and 50% of inpatient cases in hospitals are linked to mental conditions in public service. The situation is no difference. 59% of public servants are struggling with mental health challenges. Mugusio minto pagateba onorbotiro koboyi lakini antalio sokoboyi mono kera matege ntokera monta sokire bokire isikulia sanso kwanire nga umubaro bw'abantu babwate umucando w'ebirengereri nigo omentekanira sense ya Kenya. Muchando mental health. Gazeti ya The Standard yotebanga abantu 25 ase emia nigo bakogenda ase kinyagitari kiri bakogenda barwari gubairananga abo babwate umucando bw'ebirengereri ase abantu 50 ase emia bale ase kinyagitari kiri cyuko batanga na abanga ubakorigereri baroreka ni gutwara umucando bw'ebirengereri cyoya ibirengereri ebimbi ikice ase cartoon gose cartoon yetoroche se The Standard ebirengereri biri mu inanga togenda usomurubiri yo ego chikotokonya twensi and then umugakonde nakara ero bugori by'ibintu by'abantu maene ikorende kwanza ngwane ya mental health tindi expert yase amangana yo lakini kero kendo koranga noene bitabu twasomire bikaigo umuntu nabwenerete utwaro busuguri ote ukwanira umuntu uri cross nere mote binimbwate problem iga nainde korokorra ni family members mwanyoro umuntu ino all of a sudden umuntu uri gukwana akirete nini mwaratema rero WhatsApp njaje talirasi moende kagwangu hale gose keumbumate nabokora boli umuntu what is the problem bintu mbiro konyora paka abantu achakire go posti nini umtandao kwanyoro umuntu aligete njendo chinga kichiane chialire obeka gose nemochi yogoseka bono irumwe irakero kende umuntu uyo nchokes lakini kwanyora kero umuntu achakire ko bayigo bono birengero bibiri bibi achakire komosoa igo na bogocha gustokeranga umuntu uri gakolete gento mama kubuli gaki umuntu uyo gose ne kazi neto se mumuro minto atanyu no emarua atakora kende nkikiagerete agacha guikera situation yeye kero kende gose ne yo guita igege ntokeri ngocho ngororege chakere tare na ende bono timanyeti toikeira se no umuntu akobo Diana okwana nimbwato mojando se ninkolete ki mono abagaka gose totebe chenero gekora nambe yamogo sekere runkoro wata iyo muntu mbwate problem irega libagare ko gokonya ogosekerera libagare ko gokonya o post nere social media libagare ko gokonya ogotebi yani ntobwati kwerendeli ni kama ngakindate utu yani ntolikobogorera ni mechando toge tonyore ngaki at the end of the day toranyare ko batoga konya agarabe ka okonya mwanchu murigereri Nensoko TV murubiri Nensoko bwakire na nene mono ntuchiko batugotwara bali babwato bumanyi ase mangana y'uburwaria aneno bochenu matene binte binge bikogera nabo konyore gasi yagerira abandi batumike binywegwa insachinde nande kero bwato muchandu gwebirengero nabo tamanya lakini ndo yo mto Innocent ngagitenga twese mwanya abantu gutwara turi emichandu nire byekero ko iguri nga gento nkeri biya onya Innocent kwangechiri tingunyara gogotebe
ngenda ndigyo yonde motebinga umuchano nori ga mwanya ore nchira yoko yo sansura kusiko yo kwanira ikiagaro konyo mono no in society ituboniga abantu bara affected mono nabagaka konyigera abanyaruka abangina akiri boni konyo ranga no nabagaka mbali gukwana kigara bagotebanga a man should not cry mugaka tagani koros maliga konyo ranga bwe bachiro chiro biru bika kwirira ikiari society maitinga umugaka kobo moko kene netiga abantu besokia bakwanire gentonge kubachanda senkoro umwanchu muri ngiri yakigima tiga tuligiri nande se gazeti ya The Standard page ye 12 tukaragenda chweya bata new alliances face uphill battle against moneyed politicians alliance bono bune ya Kenya 1 ya chakibuna umusikesivuna kibagendi bali bagatebanga bono ni batagete nga third party bagateba the only party batagete gutagura uburuti bwe Herode na Nebukadneza hinyoletekera kwanete se kanisa ya mo SSM ya Kayole sivuna tetenga gapata gete gutagura uburuti bwe Herode na babo kweli igendo batigati aga tokaliga chakara abuga igo mpanchu muri batanga niombe yani isabere sana boro baterenga chia abantu abo kubwatana ukoko yabana siasa ababa ke barosiri bache banyarane na amanya besa alliances echi korosigwa nanto arorire chi alliance chinyinge sana korwanise gukwanira ya echia papa koru kodi oche azimio karoto aringe kodi nali bano to abwate Jubilee nali nkibabwate tingo Jubilee kwende nere babwate Jubilee abwate dilitu alenga azimi amini bare code na baro barengeye TNA na URP tomanya go cha azimio versus Raila nini Ruto ya balenga kuruju nini Jubilee akalinga URP bakalinga bakaru URP bagacha bonsi asobo bakarosi party ko Jubilee party wono iga nande toroche chikwende chi alliance chinde chiangeire cover formed lakini baone taita barueta new alliance faces uphill battle against moneyed politicians amanya besa nigo agochikwa abamura batabuga timisa chinde chibesa abatebengerengere litubugate ebesa ron tubugate nonye na yo monani kora arakurugusialie okagenda sa matanga na babo kwana biya sana lietanta mwinyore kindi matabasaki baito mbalete abatebanga inje nachira nabuga tamusini ya akoro kwenza limache akobori chikura kurwa nali bali chache na baba aminyogetiza iri chianda sana tamusofu mawaso ngocharo kwana lakini lendo matentu kuna Nsoko TV to akoganiria mayanaende tatenza limacho choche gai tumwalike ga achachara taligo soka ya era no enemi kwanza ako chako teba nchene mogendi bwe pikipiki ngorwande rongori yane gaiga yemi naende by the way yaba accepted ndobwe na basaya bangi bagogirango se Merongevere ne kairire continuare merongevere kasi merongevere abasaya bangi na barabu kurwa account ya kisine ya mirare baute banga we have the idea but we have no support tubaite idea lakini no support tabwati ko kwanire pound kore account ya Nyamira omusaya yo monaga chitali akaru pound kaote banga Steve Mugakomo omuchumbe Steve Mugakomo ugo salirania malieta so politics is a dirty game tigatura ligeli bali bara somutanda yakagara nini mutu agachumwa nchumu ligeli bunatona kwa gamba gaiga Harmonize journalist LM out watching from Ruiru umusoli bwege susubuna wacha agete kurumambia na ande no na intwe togotebanga utuligete kuna kurubiya edu kur satellite agoteba omukhonto wazizwe ikinege South Africa ayengencho ya nelinga the spear of the nation kwa nginyo ili alesana napenda history watebire kwa mwinyo ili alesana haso gukwanera mugano yo South Africa ige South Africa maite ama piano no tutete bano tuche tumanyo ngakibaga tere gitege bunabona te omukonto wansinzwe ko kwanira South Africa ngakitenga nandicho yaga ni byato irali torara usentu rwaliwe ndiko bayiga nabo baraturwali ranyore baye wencho erabe story getengi asanga dayanyete dayani tali chunge akara nyagitali yo gosoki bunebi boko
na roje clip kende ne lito tapripeta mapema kiali gweta TikTok bago selio mu Ethiopia urwalete kurunya gitali ngarora bobe sana Antubwate Sadek Liko Yagi yata tuned from Washington USA, loud and clear, unapologetically present. Pia mono Diana, salamu zangu zote ziwende watu wote wa Bosamaro. Oyo no Bosamaro. Bosamaro mitense itilande Nyantaru. Oyo ndagoro nga Honorable Victor Monda Miyenda following me present from Kilimani, tuko pamoja hadi tamati, na my mom Agnes Miyenda, my dad Richard Miyenda, Anton Ragoli, Rispa Waro, umuigwa bwage tutu Thomas Ondari na abanda banke mwancho muligeli KV agotebanga ensalimache squeeze nobo tubweli na akoira matanga ochenjiri ochire empowerment ya etali korurera chibeze ichio KV agotera tali koira musini echo gaka gori tobo tubweli nabu na bwakoira hasa matanga egererende agotebanga inche nabwate bese ngento nabwata no butubweli na buntagete musimekegere kiri montanyo ole chinyeni. You see, Omo Chomuligeli, Okonyara Kabakora, Senchera, Yobikira Nurende, Torenga, Akitoko Genda, which was you. And then Soko TV, Monchumuligeli, Mambia, Bonoto and Tokora Sayari City Gazette, Totara Kora City Gazette, Rigeli Angonande, Asense Mende, Chue, Gikeroro. This one in the standard, evolity. Should the number of counties be reduced? Umondo ya magateba, this will translate to fewer thieves. Morakei, aba hivi. Yondaka teba, ending graffiti should be our priority. Lakini bono, toligereria gente ke ase number. Alafu na ase nivo Kenya bwate. Ndate toligereri Kenya na Canada. Canada ere size ya 9.9 million square kilometer. While Kenya etole size ya 582 square 582,000 square kilometer. Igobono mara kale ngoro cha Kenya goso ase Canada. Mara mange sana lakini mara 20. Lakini Canada nense enene in terms of Canada. No, my point is Canada igebwate chi province renga 8. Only 8. Intwe with the size of 582,000 etobwate chi county 47, lakini nyore kale before the new constitution ntu abwate chi province na intulenga 8. Ekaroko ligereli te GDP ya Canada barabu ebare ranked koba ensemo ya 2.24 billion USD. Twamanya gochi chantu tokabwata around 124 nini billion. Ababande bare 2.24 trillion USD. Now chibesa Canada bwate chirechi nyinge. Chibesa Kenya tubwate chire chinke lakini kwa makonyoranga into tubwate chi county chikoleteki chire chi nyinge naende chikoleteki chikoira obo tumeki bweni bokero kende wanya gusirira njira lakini bono njengiso kuboliwa my opinion egento gakogera naende karo kende nataba tigachitigare chi county 47 ntobwati structures gose chinjira chiri toratebe bono Nyamira county, Kisii county, Siaya, Migori na Migori county echine chi county nye totebe na Narok chira chamo chifomwe kwendeyemo ngaki tora distribute resources who will be the governor governor gose Migori omaya konyora abantu bali kira bonsi ipinga ibakuru Migori omaya konyora abantu bali kira bonsi ipia nya deputy ke koruku Narok korogoro abantu bali kire Narok korogoro igona ende equal distribution of resources nkogerere kero kende njebuna my opinion na rabono lirolio unless twarosiri structures tomanyenga onye togochigotwara gosene governor yamo enjere litu abwata provincial commissioner ngaki resources chikoba shared without oyo onye rero tubwate mu governor omogere koru kwende Nyanza maambinto tware omogusi ngaki abantu abonzi barakoreki bara share resources evenly
tonyore ntuchaka complain kigekora bari babwate ntutabwa kurabwatira buchweya ng'ang'e turi gukora chigazeti lakini umu director ntebirie video nere litwatebete ugonchore simi kwa yebeka landscape torore kien kiao message ne twatumire tu da Dennis tiango tuyunjare batebe Kerandi yes musori bwegesusu geko era twateba ng'ayebeke video yo erosi egere tuichiese tuigunga ng'aya bateba berete na nemo tumakuira na chweya tugochese gazeti ya The Daily Nation mugano nororo Barichok ase bateba Barichok loses bid to block his arrest tobebwa ngo gukora ene Soko TV mu rubeli ne Soko bwakira nchumuligilio Dennis Kerandi kurwa sesemo yana kurwa kolire bunebwenerete nabo twateba igogo kora mandenderere togo chaka kera twachakira mu rubeli mambia ayogo nchule simi yao kwa yebeka landscape kwa yebeke selvi yako ligerelia kwa manya gukwana ngayoligeretio mu rubeli koru bono nabo tucha guchaka twakora igo chinsa chinde twarwese chi message twagenda twabeke clip kyao twanyara kwaba wakorolekana sembeo yako ere miganda y'abantu abanke nigo baligeretio mu rubeli yito ene Soko bwakira mu rubeli umugima okunyara kwaba gose migesa ku kyumugusi tokogenda busi chweya Governor Hilary Barichok Bomet igoro na igetie DC agakari lietalia ndia tukone kiumbe kia EACC asogosira gwichwe SS county eyu ragagenda orolende goteba ngaya ya mu mbwata ni waraire the former Bungoma governor Wycliffe Wangamati no baleime tukubaruka state guest gono ni chingende chirionye nchipo irirubiya na chibari babwenerete ko saviwa lakini rende kero munda bwatire na bwatire iti yokoyogwa endagireria atatonye ko kwangeye serikali ayateyo munda akoletiki akolentere lakini umatokuranyikia alikuwa aranyonja na bakoligereri nande kwanyonja no kwabegete kende ime aga kingweta na ringi bora Barichok no araire ime SSL kekogera nigabwateka nigwa ne kyombe kya EACC ase obukurumi bogotebekana bwakorirwe ase county eyu ya Bomet na Wycliffe Wangamati nere no araire ime eyine megano elia emenene erese chigazeti abagaba na bachakiro ese giyokurwa ni bokurumi chweya una wateba Diana muraigwenze natebanga erondi iga kubabwata atebanga gwikaba irire gitambukira kagitinga na kiya chakiri guse maete umujage tonaro lire chweya maete serikali elie nkoro ya Uhuru Kenyatta ego bakabwatira chuma gara kwarara me weekend bachage tetichirimo igoro kera twesiore tegete achete mapema woni gankotini bale they will get their lawyers and they will get na bakonyara bairwe bond kekora lichi konkwara olire aiwe a bond umatekero kubwatia oisoko sama historia ya Nigeria chigafana chinyinge nchapete chikobwato chikabekumi okoba yobukurumi wara buno yonko bwati wali Barichok ngo bwati wali nakaliete enibo ye contract ergo 2 something million ayuni party ya mamochari bamubekere ko mubwati igo onye ba chakirega dirikana na batainga asege ikaro kiebigambero judiciary karo ikirugu kotini muchaji oli tali maraika umuchaji oli okomoletera Barichok orete ne file yaye orete ne evidence yaye umubekere igaiga kurabona bakonyora ugambire ekina onya kagusiba umuntu yamusiba onya kagwa kwe fine akwe fine ngwarura wa ititu na onjiwa agakwe fine wesani ya 56 million yale nkonye tindeba ekina kikeragerenga onya gokorwani obokurumi tokorwani obokurumi National Police Service etaiyo DCI etaiyo EACC etaiyo Office of Director of Public Prosecution bataiyo abantu aba bane na ubaragere President Ruto achikorwania obokurumi lakini ese gotoka President Ruto kwanire aba EACC terakora gasi yae DCI terakora gasi yae National Police Service na reyo bwaterani tipaka nini DCI
onye mbara akora chigas chiabo ndiro lyo muntu uyo nabo kumubwata umuiki gari echaji agotebi nche kwandetera parichoki mbekere file yaye ms nto eurobatiru ntogenda kurubwatia basaki baito nigo bare asichinsemo anento nyale ko batokora abagabana babere kera bare ikibu gusibike gambero kera korekane omwanchu muligereri nigo chiabere chinsa ibere chabona mambia na nanmono nigo tutete gukora no robotirwa abagabana bate barorekanire urule page ya the Daily Nation bate governors divide Ruto on e-procurement bate system ya letirwenya ya onde bwensi utaete go koinana bintu binde byonse go chiase county government serikali niga konyara ko baga kogenda se ensemo yo mutandao kwanyara ko ba gusaba ko koinana eyo ko supply bintu nigo taete ko bwate ko sinime piro taete korwa no goteba lakini abagabana baisokiri na gukana egento gekoro kinga governors yesterday maintained their stand and demanded that treasury stops forcing them to use electronic government procurement system yekoro EGP, saying that it has paralyzed operations. Nga obwena na bwa chirabagende chitenda gwetera senseme yo mutandao nigo batebire nigo yatendenirio okwana na kwa huduma as county government aba nje tigambo liri swali inki bakororera bobi totebe nga umurai bwense Ruto wamuire kobeke binde biga teneni wamuire kobeke binde biga o mutandao nande ngatalinga ebinde biga mbita iyo ngorra tole no ne report ja auditor nini general ase ekerogo kegolire chimilion ntwaro chekero kende county yaito nyamira bagachete geita kia milioni 7 mate na boko korogera chi froibere chi gorofa inki bakwangera egente kega imbatata getito manyo bumaine gekara guikato chiko kole teona referral division bagotabaga mikakati terabekwa system ye chiko kolegasi lakini rende inkieke kiabagecheti mbatata etito manyenga chiwecho tubuna chiko tumeka anya tokoenda e system nande na rerengiya digital karo ko gwetenda no tonyero chai karo kole kwerende ko gwa ugokora procurement yakende yonse no toroche iga wakanero mutandao na kiregento anya system ikego chigokora corruption lilo linje na bongonya chweya tigaturatebi omurigerito mugano ino wale iria se screen ya ena bakoyorora kurwa bunka mugano ibuno likire igoro yabagaba nabo nabanyare ko bagoteba nga system imba itageti igo cyabere chinse biro manyete shwe na inu nabo tukunyara ko batokoligereria tugenda tukonyora birengereri yakara umugusi nigo twamoteti eliogiria ekera riretera tokoliwa buno gende tona koligereria orobot yorwa se governors protest Ruto's digital tendering plan site rollout chaos ngago chakire kobwato mochando igokorekana nuko bwate system issues nto baita mono lakini batebirere ndonye gokoba demonstrated in the right way ali baguchwanjira umanye bwa technology tigango toligereria se bali bada so mutandao bone go mwancho muligereri Enoch Makoli agoteba kurwa masaba 5th no alime yomurubeli nara ukurukunga Thenos boy embogo bwa kiribya mbarikiwa kukupae kurwa tasi agoteba na wakilisha Bonfencha Mubisa kurwa kirwa musocho nonde ime yomurubeli goika omwelio mwancho muligereri ne soko TV yomurubeli ne soko bwa kire tigatogenda mutimo komokego tukoirana togendere korra aliagendete na nemono tuganye tomogeni to Diana litukulia ubwateli tabuneli yao ono muliki okulike bitabu atibwoba nanje uchana naralika agoteba nga ejamu ya Nairobi umete gusi agoteba nembura ya siekera Nairobi ya ejamu na bego siekera ntomuganyete asoe asamaga chaita Zina Towers egeranya rekoba gagotete binga ninki kirete sabali ya yogo chaka kulika nande asenchira beno mwanchu muligereri nabo kunyara ko bago tutumira ujumbe yage nyenye ase namba yesim 0788666663 sita digo chire isano alafu umwali wakorere isato nande nabo kunyara ko ba gokogenda asensemo ya WhatsApp onyara ko ba go record na twateba aga clip akenyo ututumire video yu ase namba 0788666663 timaitie gwesomo direct ito nanyore video li ya kirandi anyare ko bagakoye chiesa elirende orore nga kiobwenete ko record go chakira mambia onyere tora record ele chita second ya 30 chuka wote basoberete na sogendete kuligeria umurubiri ene soko TV umurubiri ne soko bwakira
Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nyagatari ubutamero chinga kichoborere korende tarikire nyagatari erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiyiguro utatiga Kasims Hospital nigo tubwata abanyagatari bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga nech machine ichekerero obokali bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugweni tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tule ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligirenetie negite seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koriya komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa asechinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba na boigo chinsa isato. Eye Nensoko TV oboroso ubomogusi. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde aboroki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help nechikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenaba 0757331085 Kusetulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Samalieta ngoro kwa Jackson Omae yuando mwalimu Mokonyi deputy principal at a college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi.
Mwanjito murigeria omurubiri ne nsoko bwakire mbia mona soko genda gusangana intwe mbia mona soko genda gutuma ekerengerero kiago kwarori mno yo minto Dennis Kirandi agenderete gutuma ekrip keria buna twachikitwa gotebyanga 30 seconds ekrip kiago kobegete simi yago iga nabo gutuma ekrip kiago to ebirengerero byago nabo igo nabo gototebyanga nararia yo kibwatereta somurubiri to ensoko bwakire tiandara egati abari batumira ujumbe cyabo tunyare toko gendera mutu nabo igo chinga kichiringo tebyanga nae nabo gutuma uruwa karwa gasisi miito ase namba yitio studio so mtandao ito Facebook na mago YouTube na tore live mune Soko TV nero obroso gwomogusi aso mtandao ito Facebook ndoche aba mintu baotebanga Hilali Musioma kuruwa kangemi goika Rio Manga Keroka bwakire bya Emmanuel Mwaga incoming MC Essence Ward nero Omoteli Emmanuel Mwaga kurwa Getenga Village Rio Mamara ni pamoja na My Lovely Parents Anya Boke na Peter Mwaga live Barnabas Gekongi keba sauti bakurwa Doha Katari goika Seito Nyama Sivi pamoja Jeria Kerbo Bwakire biyana shukuru Mungu I tuned in mapema Kenneth Maragia kurwa Kangemi Keroka Bwakire biya Esther Mumanya otebanga Bwakire biya Fred Moga Tuesday edition Bwakire biya Aminga Tata omonyiboli yeteri innocent kwateba omonyiboli gaseni ndani Robert Alfayo tuko pamoja Ensuria Maita oteba na Sunday Lady abana Sweet Boy Honorable Oseko kurwa Fred Kiongozi Tendere Market Mbarikiwa Dennis Kuku oteba kurotesha na wakrisha enokuma kuria oteba Musaraba the 50 Musaribwege susukuru na Kuru City Slums Club niko ndani tenosha oteba bwakire bya Bonventure mobisa kurwa kirwo musocho no indeme yo morobere goika omwerio mbya sana bwakire bya Clinton Onsare oteba ngadiana ndemo na kuona kazi nzuri bya mono asokoreta seni gitu gya Soko TV iniga tie jumbe ndo chinga nechinyinge chire innocent nabo kubata kurugagwa so mtandao ito o Facebook igo na soira sensemo ya YouTube sendo che Silas Ratemo agoteba imepi na ndagoteba nigale kurwa busongo chituka asagendete goteba ringendete kuligirira murubiri ya Solomon Nyambegera agoteba watching from Ruiru I'm enjoying your shows na anene mono Dennis Kirandi agoteba nigale asensemo ya Nakuru oyo nyara ko bagakora record ya clip keligia 30 seconds na senchiri abe no mwanchu muri gitotainga enen Soko TV na bagotonyora sensemo ya WhatsApp bono iga asogo nyara ko bagotome message yago ase number 0788 isano ne monigo chire isano yani 66 nande 66 nande 63 abo soko nyara ko bagotoma ujumbe yabo nane mono muna nagotebya nabo gonchore simi yabo yebeke landscape unyara ko bagokobeka camera yage be selfie beka video unyara ko bagotebinga yuligereti umurubiri koru director ito enyore chinga kinyara ko bagekobeka kerengera kiaga anene mono kurwase chinsemo tuligereti koru ni litonyara ko kwalibaga ikini na ikiogibaye gekumanyekana na kororekana ase chinsemo ao Chelsea ndocho mto Camila Skay yao tebanga buyapi Freddy Kogembo kurwa Nakuru Eno Kuombati bwakire se kurwa Nairobi Matare North Barikiwa Dennis Kuku paye osepi Ensari Mache ali buyapi KV Ensari Mache squeezy nobo tugweri na gumwateba akoira matanga Honorable Victor Mondo Miyenda otebanga following me present from Kilimani tuko pamoja hadi tamati na my mom Agnes Miyenda my lovely dad Richard Miyenda Anthony Goriris Pagwaro moigwabwe getutu Thomas Ondari na abande sa Declark Oyagi yunande okorigia obojumbe bwa West obo MCA ba West Mugrango chinsemo chiri chabo Summer Ward outebanga tuned in live from Washington USA loud and clear and project kari present Diana salam zangu sote ziwaende watu wote wa Summer Ward bantu ba Summer ndo chirero mwabo kabia mwakwanigwe buya kegimo mwanchu muri murubiri nen Soko bwakire buna twagotebi nigotore ime studio asenchire abena nandi tukwene limbi yamo na Soko tobeka kabegeta sen nambe yamo na twachage tuvuga ngoiga tuarole chi reaction mwatobekera so mtandao nigo chire igorubya nanda nene mono mbuya Soko koro murubiri itobwe Soko bwakire koba number 1 go trend ya seliro bali yagusi na nene mono stogoteba umugusi niga kotena n'umugusi umwabo mwagacha negeta sen igen Soko TV buna watokolire buyayigo watobekere chianga twarolekane ko babantabaya na indu tuwatebire ngantugo chigo gotiga tobe toko kubwatesia
na senchire ya bene tunyara kwa tokogenda gusio twari kurigiria stage gazeti ase gukorera bwangaiga tuganye to mugenyo ito uyu ochereire nchira na bara ya Nairobi gekoera chigari mechi nyinge chwe Nairobi mata abantu babwate chigari chinyinge nande no ne chinyomba na chiro chio obamenyo Nairobi abwatoberera ko abantu bamenye tatambe sana lakini ndi saburicho yatebanga igoro yendege okwandire pigipigi njendo chibonondo chenga na chirase pigipigi nalinda chebwango kwarorire pigipigi Dayano iranire lichi bulyanga otebire nigago chikoira na se pigipigi garo nyara ko baga kwiruka go ikase chisemo na kubona kwanda yati pigipigi ko ruko mingichi mingichi gara oto tayaba mura moka ndichi mingichi mwagendi bia lakini naba bwatemere musana mingichi ngojeria tuoma ega kinere mubasukana ngabure abagaka baito bari gocha bachichari bateba ngaye mingichi omanyete mingichi yanyuria yakora gento gete bona yanyarekana nanda anene mona bagendi bechipigipigi asimoberete nto basigete mono yakogera ninu moko nonye ni binyu echinyumba chuburaje lakini tigangota innocent na tayano maana pi emingi chie yue karengi yakaronyolire karonyolire kwara kwa enda asigete ebe interview ebo bise abo guchikumiti omuntu gwaso iremi kuna we tachigariga kabisa akominyoka birori aru musani lakini wakanyara moyinoga emingi chie anyoliro mubasokano naende koira na gwata yanaki bagendi abechi pikipiki batonyarire igo kati yaintu no magendi emingichi ntobwanera tagotekia precaution buna Rwanda Kigali okonyora very strict umogendia helmet abogoli omonto oyoma emingichi abogoli omonto oyoma naenda omonye omwe egobi umubekira mameka maya iga Kenya na mochasita nabo monto libyo pikipiki okonyora basukeire njeragete moraso ano embane egoso moisani okay omwanchu muligereri nensoko TV tigatogenda omutimu kumusinini nkoira na tole nande tonyara kwa tokogenda busi tukorere ne gazeti ya The Nation asebate ba UDA ODM mal joint tickets in min polls ngo mwanchu muligereri tikomo director itara to iraso omutimu kumusinini nkoira na tole nensoko TV omurubeli nensoko bwakire gwatobekire twabeire na mbeye maseliro bali yagusi nande mono togote bingambiye mono ulikyo ito Linet Nyambane na amoro lirobugo irie buse kibono soire chibara chia Nairobi ngo toletera ro report na togenda tuna okora iga Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nguliole bintu byekerero bunesimi, laptop, subwoofer, TV, fridge na bwege bintu binde byestima tabu chandeka. Soki Electronics no tule iga asinjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseribuli uraikerie nigo tugutukanye mu Kinyamira no bokorera bwito no bwokobokera twakirishimye namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo mu Kinyamira mwesi mwariganirwa. Nuga nikiskuru aso mwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emero lito nige kogenda namaganyo a CBE nguruturo bosombi
uburaro nabuigo niki laboratory n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana wasaba no mu no turetera ande nko basaba mo byandira turetera abana kiagare school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya school baiga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakirisimia namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy, strive to succeed. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwanjito morigeria asomoro birito ensoko bwakire chinga kichito chukorera egazeti turachakine gazeti ya Daily Nation asegoteba nga UDA ODM Mali joint tickets in mini polls to avoid rivalry. On Sunday, Ruto announced that UDA and ODM had agreed to go to back one candidate in Ugunja constituency. Inegati ya agokwana se page ya 8 page 8 page ya 5 na 3. Diana, kiama gia ODM na UDA mbire se nyomo. Nyomo ekuruku broad-based government. Batwara chingwana. Ekaro bachori bakemburi bocho kolekana se chinsemo andamono ase chinsemo chiri ababunge basiriya bogima osechiri umubunge arwetora kagenda kabo musiyesu ni yo Unguja. Asbono kwanya bayigwana nirenga bachikoleta umurwaniriyo yomo asiriya mibyo chokaraki bichikubwatirana. Lakini ndo ise kuligereria ekorekana ngesiginyi nerororo ne controversy chwe ODM na UDA broad based government inyome neremere mu buru maite wae bago taide gutwara joint nini ticket I think obwa bamboro eli wa mnyora ruju ese maite ga teba ngo stop iria jani hai achiche Kenya acha ko basomi eleso naende eleso ni ata ko basomi ga no ko batebia gose no ko baoroki grounding keli na inu no mo bwate nywa meiga grounding keli na inu bona banda babere uda na ODM go ko batebire barete joint tickets ne libata ite kororanga kina barabu ba kugwini grassroots especially chikwende chia le TMCA by election isage insa obwe MCA aba MCA bachikure chiko chiwakwa elienga grassroots bono nza aba na inchi they can send a warning gobono maise konya oranga ude ya buororo ODM ya buororo party enkenero ya buguli go sometimes ngora more independent candidate ako winning so igege ndongere baroche ngaga onye grounding kelipija ande twarolire chinga seti headline ya renge big economy lie abantu nsa we are suffering ntoranyora bindo mubuko they can decide now no ngaki elwa kairwa ticket alafu kwa manyanga na irwa ticket this is a straight win kwa eregochi okay mwancho muligerimbi ya mono umurubeli nensoko bwakire toire chinga kikoligeria science chigazeti ntwale gosoma kirege lakini ndo tigareti yande asura nyariko bagwe ko inyore copy eri yago tagete elio nyariko bagwe somera na senchira bene elio nyariko bakwemanya na intuga igabasaki baito buna twachagete kurumambia mbabu atechiriboti chiabo chiri twakorokia na bono Diana mogeni itoikire nigagenda tekuyarigania se studio ya kabere egeranya ariko bagagwikaga igachibara una twateba imingi chi ya muminyokiri ya muikiria iga ndende bono chiteka chirenke igo koira ntule nero mogeni ito elitunyariko batogoswa sensemo yobuliki na nene mono kumanyanga ngaki ubuliki bule bantu maete no ne lirube kulika ndire igasienko onye tali chat GBT yachire abantu bande kulika lirube ne gasienko nensoko bwakire nabo kutotumira ujumbe yaga ase namba ya 0788666663 nando mwanchu muligereri tubwati asensemo ya YouTube oto subscription yoro tokinasa obwamo nande buna togoteba tugukina asobwamo egente kinege ito 20 na nene mono
Ensoko TV nigo ere eyo mugusi na iga no tokwa ne kibusi chinse 24 asa matuko 5 na bera seiki. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi abakuru nigo babinereteiga bintu byangora nsagasaga bikwanga maiga yo kuanyerera omwelio y'Ensoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko talinekerengo okumanya yo mamenyi bwe county ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Boigo Murang'a na boko tonyora sembeo uetera signet free to air na Bwangoigo mamenyi bwe county ya Kisii, Nyamira, Kisumu, Mombasa, amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi. Eyeganyete kelikuoma gendera kutubuatia semetandao yekerero na X, Facebook, Instagram, YouTube na Boigo TikTok. Ensoko TV uboroso bw'umugusi ano mwebuli wenritu mwano obugimu bya bwankyo Eskuri oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko mwana oboroso botimu bw'ekisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bali n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa muna kigosori egatiye binde nguru trobo sombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asaba menyetime endagere yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka ogo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Oyo n'umucakano w'umucakano ime y'Ensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamang'ana ime na isiko y'ense yaito ya Kenya kera ritukoria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya y'Ensoko TV erietaliane Ishmael Mogere. Triza International Academy atalia sichisemi choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolibya talia sichisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana n'obumanyi bwa borokya baitu nguru trobo sombi asaborokiwa cyumba kitu cy'uburaro ci laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakeresha imyeso namba 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baligania abantu banyamira none bari kubikiza amakinde kyara ntuwate Ministry of Transport baleta abana erinde tokuba amasomo yara abakonye ngekegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school weye abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana kuchumutugaiga aba useful members of the society. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao e company ya Davis and Shortleaf nero munyangongo asika kimya kemeronge tane beri na kianda asobonia bwebyuma ao byubye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache
ekyo gusyalira ebimeri amache kigenerator kisolar panel amwe n'ekimashini kyokukenura amache boigo ngukunya bali bisima nkwagacha bali swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yokukenura amache asumu cy'ubusongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirinitiye negatesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324 omwancho mulire bw'ensoko TV ngeteseni gy'ensoko TV ebwatira sengenje yao kokoletera amang'ana amaya ayatabwatirwa nchereko rwonsi kulima yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati bwanchirire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amang'ana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongor Perpetual Machin na Nyora Netrobin y'ensoko TV oboroso bomugusi Kera kama tingatara gaike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana umuntu batera mabwari Muligeri bw'ensoko TV oyo no moroberio bwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria bakaliya omoto yakabwatwa obe bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa mirna nabali b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamang'ana maya Mwancho murigeria bw'ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gy'ensoko TV kochiko kumanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector y'echisemi kurigase obugatagati bw'omocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia kumanya na riaya agendrete ase sector y'echisemi korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri egw'ensoko TV ntabe tokoretera amang'ana amagia bunane twateka kurwa igaiga miyobo katakati bw'omochi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori y'ebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskatonyegera gende gotengera egetaseni gya ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida Mwancho murigeria bw'ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au
akenerure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gia Nsoko TV gochiko kumanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia kumanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Kigimo mwancho muligereri n'ensoko bwa kiro murobelyo monene kabisa lituko lya lero ntwagatetinga ngo twara toro mugeni itoga iga kurugu Diana Musoba nigatakire goswa chinsa ibere lakini osoire gaiga chire chinsa ibere ne 35 igarigereri yorora tigachibe chinsa chiri cyokolika e composition yase bali mwasomete skuru wakairu chitaike 40 unyare ko bagokolika composition yago bono rendo ikira tutaite kumanya Diana Musoba ningo no muswati oyomo ukolike bitabu na nene mono utari konyara ko baga ko bisebirengera biya ya so mtandao na bakulika na nene mono anyara ko baga kumanyia kirikegendrete kurubwa nchani kurwa asebali banyara ko bakurwa sense ba mutigiro bororo na nene mono isabali ya sachire na bakonyara ko baga tebinga kerachi etoro aro chense igosimekera managu kerachi tensegete akanyora ngosimekera matoke igo Diana Musoba no alega iga tigamweli baga anyara ko baga kwania Diana karibu Nsoko TV. Asante sana. Aiga no mugusia kunyara ko baga gotegerera kibusi na nene mono gutaka kumanya bali bakonyara ko baga kolibia ase obugima. Diana Musoba ningo. Tiganchake go apologize. Aso go ikalate. Traffic ya Nairobi ne nkongo wake. Diana no muliki. Diana mama y'omuntu. Diana no mwana wa abantu. Mwana wa bagusi. Diana no umwana w'omuntu. Diana no mama w'omuntu. Asinini asarwete ko ruchinsa mu kiagusi ekenyoro na nene mono nabura tei asinini ochutiga otebyo muligereri ase gwasomete no nyamba limwe asomete na barura ko nyara bono bachakire ko connect na nde no bwatuma etaba bantabangi ba kubwatia so mtandao. Seitori ondonga. Liondongere Keumbu. Nyali bali chache. Usi ogo ikakeroka tole between Keroka na Kisii town. Nasomete Nyakach Girls. Nyakach Girls ne neso getia abantu bagukwane gezongo buya. Ngukwanure kenane sada tintaketi nyandeze gezongo turase guturungana aiga. Nyakach ne skuru enene no nasomete. Abu no nachagete kolika mono. Okolika kwana no gwachakirete skuru. Ase Bibilia Paula kalika maruba mangi. Diana agafate chi post chininga ase Facebook, Instagram. She's doing well. Yes. No bwate getabu kiao. Nimbwate getabu gekoro kutil death do us part. Yako rono mwako kaberekera ase market. Ekende geisire gocha. Nkira gitigari tiake kemanya gosoka sengenche keroko like getabu. Amangana nara mango kubwati gitara soka kebe getabu kabiso montago soma lakini yesire gosoka. Okay. Iguna watebe getabu ngibwata mangana mange na nene mono mwancho muligereri Diana no arega iga eliyetalinde mbona ali yakorukwa na nene mono ligakorike bitabu otebire till death do us apart. Ekine getabu gagoteba nga baka makweli aturusie sobo ikobwense naliyo arakore kwirende naliyo arakore kwirende oratige koba no muntu koba connected nere I think Tara no musubadi gosi no musacha Tara ningo wese getabu kile Tara nere character ya nene na se getabu getabu kelie kere inspired by true events. Yani ibintu narorire bintu kiagera toise koligereri buya se tali Kenya oka ensengima abantu nkoruana bali sana aba sacha mbanchi tegwaka abasubati sana
bange mbali goteba lakini nkero une kero nari gukina ntu abwate eneiba yaito yom ari kuita mukae sana bunekonu kera rituka kumubugi bunekonu kachiro nyure marua ego sena ye 50 goseki agocho muito musubati uri agatamiro so minto nyumba umusacho uri kagocho matebi no ebisaga abumba kagosensa ngapi ngogo somorande kurwabo uikochenka nandi gose goikaende nkabo namenye seitu tinkomanye kikiarenko gerata kuira na sobo lakini akuebisake onganyolio gosero no korare kero monta nyura araje oira na gochimwaye ese gitabu kirikiao because tindaga soma gochime mono but nimbwato okay no bwate chinsemo ange ibere gosisatu ntanga niyo gwanchane akabere neroro eyo muntu agoitwa enga kinde nerogori kapako muntu ika arase kolere ese gitabu iki mate gitabu ginka ukoligererie movie aba batukuligererie movie ndiro gwika gwika kwanyora no namariga kwa yatigire se kiranga chibukiriyo bwate nese gitabu ngo yeli ora mariga gwati gororo ngakiye kwa mwaro chisini echipaka chikira nese gitabu into abantu tokolika ekero konyoro muntu akolika buya ekere gwikaso gukwana tari gukwana buya bunekera kunyara kolika asenge nchobone kero kolika no kere gento kelikera so bongo bona bo kunyara gukebeka insase aso kolika yani ntebe asege songo we are better written than spoken okay bonekera onkolika umaito bongo bo gendrete kunya onye buna bono na soma na bonko gote buna nacha kirege buna birengereri bya bekama emotions na nyorire mana bonko nyara guchirika inse one yako liyogo kwana na intumbale to kunyara gukwana krato kwa wali bagatulike yabo mochando ebone kiro monta abwate biego byaye kiro monta abwate kegwa kiaye bono intwe abantu tokulike kegwa gitu no kunyara kulika kobeka emotions chons pia sama amariko Ntage tuturileti yani tutuarubwa mateno mo ligererio legusi osura nsemende yonse composition ya lingegetiro sana so ka story abande tware kwaegwa gwate kwa iru chiteke 40 onyare ko baga batebesa bali gwachire na nene mono ngikwaro chororo nandi twirore twateba kwa iru chiteke 40 onyare ko likesa bali ese gwachiete oreki kwa kale tororo chi composition ile ngadana kwa kali asichiteke 40 mo lakini bona boko nyara kolika kiregento kwali kikiagara bono umaito kolika nabo konga kendi yons ko twara so go chakera oichegatigati bono gano kobeka ebody yawe yonspi no moelio okuna kubona okolika intagete umwana nare goso mworokiwa ulese school na bako bali university konyora gose abandi bali school unaboni kandi kerese kera tokuligeria se gazette Moi Forces Academy research semo chiala net ya chakiri umuroberi bwo kwegeria abana ko babayiruruka ibecindege insachindo mundu naro tamanya tibu nago chaka kulike nebe composition nebe no ni speech no nyene kero umuntu akwa uri bagasa matanga igakwani abantu okonyora akwarese bintu bitayo nga kyumuntu abwene kubike birengereri bya yamo ochaka koba kago chakulika okolika kole raisi sana umaite ngobwati mangana mangi birengereri bya nabyo wakoraki nabyo okolika wetani abu kende nkeyo lakini bono enjera nero bwenerete guchaka kiara no anekero kuna chomote to kwendo chake kuna chakurugati gose koruigoro uiko chakire koruinse bono guikocha otwaro mochaka no liukoro ku introduction inkiota ite kolikira kero kwa likire bone amangana ali amatangani kwa manyegocha bono the body bono na mangana ali ausikanete na igento kelio kolika kero gwa kurira ya gati bona nara amangana manene kwa manye gukora mama litale wachumulirire gwete goko chakira kurunse ochiche gati yao so mubero kale na nsai goche gukora kera twaregese school yo boli kitware otenga time loose ends chirichi chitaraba bijya bono chibwata ni gukore igetabu okonyora kibwate chipeji abande 200 na rochi kitabu yake mugego nga London belongs to me ikine kitabu yake na rochi kerekene na bunye Biblia chinga kirengo koira kulike kitabu dayana
maite kulika nkubwate timeline riu nabo nachaka goteba nabo nkubuka rero ndike gitabu onyore emetie nyebere goseta tunakulira igitabu nkire nachagite gose omwaka 2017 nanya gwikagati nabo ndachengi kole miaka 10 korubona na ndi bado nabageko bigitabu nkoleki ngesoki bono kulika nkubwati ngabono nachakire kulika igitabu iki kuikangi kole mambi gose ngikole chiwiki bere gose ngikole chiwiki 3 lakini egento kero ndirio bwata maskani oma itonye gitabu uneki nalika ekingenderete kulika boniga short stories imaitekere wiki guikandike story yamo nyekole chi story renganta itogotwara se gitabu iki chi story 15 bono chi wiki 15 chikoera chi story chene chiakorre chiaerire manye bono guchaka guchisoma ndole ngainkoru nkinkorusi nkinkomenta na kingwenderete kobeke gitabu iki kebeki ya mono sanga byokurara nande sanga byokubuka aba so kurara nimbwate insomnia keigo korancha ndera ke bona bora nyole nararire saa 11 chiamambi mogoro kunga bali mokorengera limono abaliki abange bali nararigerere published writers bali bitabo byabo byakirwe chaba konyora abange bateba bakogani bagenda asigete baikaransa banyora libagalia bene mama chakulike bitabo nabakonyora muntare totebena no mubogani uchiro ikaransiro yeguruye egekombe gie kawa ale laptop oli kobera oroli tukuligima ondo imoka ogenda oteba tiganda aragenda tu Mombasa kulika to change the environment mostly yakero kulike bitabo byabo wakoba nyumba yawo so nalite go travel go ikasigete kwaralia so gokendera mono nje nkolikira ku nyumba lakini bono ntonkere tokoroka inspiration na bonda agende gose gusingo chi ebirengere liete bingcherere rinde gali mesusu gotrimoka gochigusi ona bonko ire simiana nalika kerengere likelia cha chinza chiri goikoke like chinza echi kegera gokutiga tolika gwachire kweba no inyora togo kinyora buna kwale ngocha kolika chinza chiri bono maramanga asinche nkolike keronde on the move yes that is why juzi ga kera tu ale wakeke minano gya chan Diana Bonali likosoba akatoka Tanzania gagete no mokenyoyo muri ogurete ticket chiri mugareto mo chanda sana ibere chuka nagure chuka ko bagenda yeke amba bere tu alenge umosani one nare tu achiete nero umukoroku wanjiro did you attend by then kwa chiete game iyo kayirigeria nachiete togaikagali nari buna togo soigeri ende tarachaka ngo itutukarenga kuso utukarenga abantu bari tata bakaimuke stadium wingi mbagatenga buna toko nyagwa kuchigori ngotenga bari muma togo ikaranza mpaka gwa kuminkie kinacha kulingia nini mwarete to muchandaro bagasinyugo focus yakara gwa tete ngaba Tanzania ba onye tuitiru na baro bakabaita nyasaye neraga kora buna maite bagaitu bono tukaenda nkalende twensi Diana asech post chia Facebook chire chinyinge content yelyo gobekoro gose ebintu biri okolikoro ebinde mbiri bigo chabye nyora ase gitabu kiao gose obugima buri bwa Facebook no bwao na buri buri ase gitabu no bwao gose you are developing a content yalia ochoye bugolie chebe unity mase just bunne gitabu nkolika boniga riri covid yaringi na chagite gento gekoro ku maite ri kwenda gasi nkwalenga okonyora abantu bali nyumba lyoka riole nyumba nkwanya kobera nyumba na familia yao onalete kwabuka mambi kwende gasi bona litukuri yago chakire nande lyakoerire nyumba abakonyora omuntu abwate birengererie binge bona nga chake gento kiale nkoro ku tell me your secrets nabonale kulika se omutandao abantu bacha bona bo muntu agocho ntebi ntaite gukwana naye twikaransa twakwana tini ko gwakani lakini nabo twale gwikaransa twakwana chi story nchiro maito muntu atatebi bantu pi bona chi story chiri
na chine imokire bono nkabeka ese gitabu kia ase gitabu eke bono barakoretere invoice renda no engwa bachaje bateri Diana muganone nakoete ondo chobe getobororia ase page ya gatano uma etekero okorika boni gana bagontebinga nche nkwenda ndi gusimambi nche ginkorika tingoteba Innocent nkwenda ali gusimambi nabongo kelike no nae no soma tukumanya guse nae nalika Diana bara sekondika bono chi story toli kuimokia story yo muntu onyelike buna nabo okonyonjora kase nginjo nandi totaiti bantu mamanyenga nyarebe nalikeire lakini abantu bali bantebeti nabatebe na ninsabete libaga ndaimokia story ya onyelika se gitabu is it okay mbabu atiboko ense ya sukire ngendete gonchokanana kera twakinete twabate ji fountain pen twakabekire wino twalika paka nagachiro serious na somete school ikurukunya simu by the way kiri agasarikire menu erinje nari gochiro sinachiria line bakando ko mu Japan boni gatwarete irwe bintu buna AI tubwate Google search chigasi chino so that chibe published insa chinde nchibasa gotoke chinde nchiro konyora muntu rabara imokate bo biru muliki but yonyora go chubuguria mangana Diana o change two names o change yalia oyo tebega sine yae ngakimo konyora copyright na ndenga kimogo copy ne bintu buna bono tools ichiko se bintu bya chire bigani na AI na bintu bintu bono buna Facebook squeeze nali babekira machika copyright boni gana bonko kosoero imokie gento nali kireke gimaigo oge post na bonko kosoero lakini ase gitabu wiko enda se copyright owole copyright yeli boni gitabu ikini ne kiao muntu na kimuki gitabu kili na akora bunara akole inge ko bakiae nande bono muntu aise koimokigo nabo kumuira kotini umaite igetabu ikene kia no muntu yachita akakora igana na ndagwaka ne chibesa igo ntole protected within copyright till death do us apart as part bitambiringa konera copies abagusi bagore basome so mwako oyo omwako oyo uno gochikoera nalio gekome market yemyaka ebere nabo toligerete bitabu 3000 plus chiri busatu wichibosiabu twasomete gitabu kiari koro kwa The Concubine legally eko era soft copies abande mbaroro batagete totebe bataite banyole chi soft copy abande tutaite hard copies ebitabu ebi kero ko bioni mbibwate faida litangani na ndenga gitora binyole ebitabu mbibwate faida lakini nje buna nje tindi kuonikia ne soft copy kere kero gwachakire kobeka nkuoneli soft copy ayoga soma kogokora oya Diana kagokora aye masi kagokora yara talinga nege tabo bwato gosoma iga kira sesi mimo mate squeeze gotome gento korwe simye ya mubuchi yende nechi second wono soft copy asenche tindi koni getabu kiane soft copy abantu abange batebanga like getabu ngaira chi publisher chinyinge chigagekana chiganga go publish sabali yao no ninche kiane na ireta se the traditional publishers lakini azenge nchonke bwata mangana gite batata ite bagakana mbako kora kimbako vya soki bono ngakole gento gekoro ku self publishing self publishing yo kwelikera oligie editor ya oligie proofreader oligie designer yani kire gento nayo gwekolera oligie printer egetabu kego soka nikia una egwakolere kire gento iko bona yebwero we publish it yabika ekera bale go kana ngibale go kana by the way tigatara manya content explicit baba tabo kwa no gwancha ni memono okay Diana Musoba tolnera se studio soft copies abantu barosiri chi tools go se enchira oranyore gitabu eke content yo yo transfer go chia so yonde pakere limited to tati kuligera linchira yoko genda soft copies no
soft copies no, lakini nkero audio. Hii kitabu mbaro seti audio ye kitabu. Ono nyigo taite soft copy, audio nero yo kero. Audio ile ngokon? Ndaboli ikitabu na ubago na ubakibwa ikitabu nekia ora kini tade but ibo bono whatever we publish it lakini whatever ngoboli ikitabu na ubaro setie audio unabona montabe getese platform ya Amazon ngakimoyi wana ine chimbunje chiri bakonyora ni chiyokonyora ngokonyora chinyingi na ubakonyora chinyingi Diana kalika gakora igasi lakini banyora chinyingi nole publishers na wao koraigo ayoko lika kwa waige tab kia umwako legas kwa nyora bono barabwe bakwira go 16 na ekoira emerongene okay na ngokone libale barabungo go push bale because kora mono nayo ugokwanire gitabu kiao of course rende munyana nayo bwatomugano batetenga aba Africa kera barere asiro mukanogo nali abantu baramanyese mechande berete publishers aba urende bono tigatotebe nonye kwelikerete uge printed abantu aba barabuna barabuko gusukeli bali gitabu gose bari bategererete ko para dandwa yango skibali okay kera bono una bali babwete gitabu kiane abantu bako chip bookshop chibwete gitabu kiane Nuria na book launch ikitabu mbabwete chikopi lakini bagorete barabako gorase ligorire nse bayoneri okay bono biri bakwoni asenge njo bangoreti bono besa chirimba likonga okay kiera bagorete already babyakanire okay koros chiriche besa koros so tuchake kulike megano Elizabeth Mukaya gatabu yasani kiaba I'm proud of you na tuligereti alafu mjomba Hazel ataba kuruseneka city tuned wancho muligereli nigo tole access studio na umuswati kurugu Diana chetiga murangeli bonali musoba no mulikiwe bitabu nabwo ategetabu yego nga till death do us part tigati insalia hekere kesongo ngerikije bwataya asense moyo mtandao nigakonyara kaba kulike bitabu yae na emambia bono nigo twikara stenere litonyara kaba tukoligerelie sabali yokolika ebitabu ebinane na mono tukirana nande kuligere litogense mende serikali na ne what regulations chiaya chisemi chinyi chiachire CBC na obulikiwe bitabo ngakibobo ko supported yabo na ngumira na muri kiombe kelikia curriculum developers egere mwanya akaba mu kurwe birengere byeno na baro babe byabo mwaranga kimoko genda busi ono murobeli bwensoko bwakire mwanchu muligere nigo tole asi chinsemo jazina tawa so li orogongo amini flow ya gatana limo asitokonyara ko batokwa naya seyemo chinsemo chiagusi na bogotonyora asinchire yobwikirano na mono Nyamira na ase chinsemo chonse chinse ya Kenya ene soko bwakire ilitele ni Innocent Onyango niko tobwatera na Diana musoba bono mambia ase gesaminyeke kyomo elio kyomurobeli lakini mbwate Diana nde mulitoka na rumurobeli na nkoira ntole asensemende togende kukwana no mugeni ito na nabo gutulikere kerengere kiago ase simi 0788666663 na namono nyara ko bagotubwatia sensemo ya YouTube Ensoko TV subscribe na konyole mirobeli ita senchira yobuikerano na namono ogenda sensemo ya Facebook na aronyara ko bagotubwatia asenchire ndongo mwancho muligereri na Ensoko TV Diana musoba no araiga mubudi swali ataragendegere onyara ko bakonyora okoirane likurwa sare ekogera gakogenda kulika nabakojora onyolire urure kerengere libunebwenerete Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatera iboryo obosemia gusekero kende gyonsigo y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663
3 gose turikiririe kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso womogusi magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 omwancho murigere bw'Ensoko TV igetaseni Ensoko TV nibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ruritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili Tindi Gongoro Perpetual machine na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi Umurigereria bw'Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bomogusi nigo guchikomerana na inche ritkore Juma chinsa 10 cy'amagoroba ase emeza y'amangana maya ekerongo cy'gukumanya aya wateka koru chinsemo ao imeyense gendera gotengera Ensoko TV oboroso bomogusi erietariane Linet Nyambane Eye ni Ensoko TV oboroso bomogusi. Wiyakigi mu mwancho murigereri nigo tole na Diana Musobase mambia bona se studio togendete gukwanera igoro yobuliki b'ibitabu nane namono nigaru muliki b'igitabu gikurunga till death do as part abu nongo ganya pagatarose chorus taye egere tunyare ko batoko bwatera nabwo egere manya tinsalia nabuli Diana igoro ya umurubelio CBC nane mono bali bakorosie curriculum gosengo cha muri mwatwara exchange program na inwa baliki yakwara ninu mukorosia nona ninu mukogera umete twabuli guliswali ko musana ase literature twabwa tweresa ngasi nini goro y'ikisemi egere umuntu amanya ngaki kakogenda gukora ubuliki ubo insachinde nande content ya nabikuguru none serikali ikigugundisa abana ese school bona bune bitabu bya school mbabwate guidelines gete naboko nyora naboko like bitabu na set book okoye guchi guideline y'ebintu bwenrete kubwati egere gitabu keriyo kulika kebe within those guidelines na kebwenera abana basome ono buna inche mbona nachakire kulika bitabu by'abana nkolika bitabu ebiga by'abana with my son Jabali nabo kera tuachira ase nabo nkomuboli ase tuachinga kikwaranga kitwagenda nkiyako gokinkyo tancha igo bona twalikaga akamuganaga sinini kago capture keli twakora litukelio wetera se birengereri byaye egero mwana onde kagosoma erebo nigale myaka 7 ekero tokulika nere igo umwana onde bwe myaka 7 kagosoma ako understand buya mono kubwekera nali ngocha kulika inje kiara wone kilikire no ne birengereri by'umwana igo umgoira muri chinga gisana baliki kora ligire no ne birengereri by'umwana bono
umaete inche buna nkolengereri tali bobu no mwana omoka kolengereri ebirengereri byane mbikaniti ebyo mwana lakini onye gintaite kolika omwana ondanyale gosoma amanye komanye kinalikire oikangira ni ebirengereri byane maega ndengereri buno mwana. Okay. Diana nkoranga nobwate nando murubel because I follow you a lot ngokoligere ndaso mtandao ibintu biri kolikoro kuko ne young I don't know teen moms teenage mothers. Okay. Ntebi ngaba aba mama aba baba bako babale myaka inse 15 3 gochinse mai ekenege ntona chako mwaka oyo nkialenge child idea yane ikialenge gento kia tata lengereti ebatiembe mugakolia karara atara gichaka ono nkarra tingo cha gutige birengereri bya ebunase konyora bikire uikambi gendereri nkamanye guchaka bone program ya irania abana be skuru asenge ncha sense tole boniga onye torasoma onye tobugati tisakararia oli skuru tali bogima bwa umboko mboli raisi nkobere raisi ekero kolete skuru no tuwale certificate ya form 4 yoka nkobere raisi kera squeeze no enegasi ya nyumba tinta itimonto gocha mwana otakonye mwana one gokora homework tinta itimonto gocha nyumba no enege swahili tali konyara gukwanira omwana no enege songo mwana akumukwanira omuntu muligereri ibo bono no chigasiria abantu bagakorire kara omuntu abata ninta kole skuru nabonko ndankole gasi ya nyumba osenkole gasi gete bintu bune bya ebyetru nichi nese negendete gonchole nanda mabagaye gasi tali Kenya okale uroche abaswati ba mintogo bachite chinse cyabwara abo bandi bachire Canada aswakora chigasi gusinto bwato mubara bw'abana unagwate aba young teen mothers bakonyora abana barabake bari chisi school sigitabu kia gose in one of your posts tinta twote bangi bwate toro binte bingi bikogera banyora abana barabake bari ngabona banyariko babo ikanga sole and then from this organization ochage tekara watani birengereri byo mwako mino byalenge tato boniga tubwata abana 6 abana 6 n'abana babo igabo n'abantu 12 abantu aba 12 no bamenyetenka seito abana aba abasita mba tuabairanire school once pia bale class ge 13 inform 3 n'abana babo ndiri bali bakwende school twaligereria abana babo ikera ndo taitigo kwanza before baba abana be school n'abayiboli bali okay mbabwata abana ikinege ndo tutakoleki tutakane gozo tutasiri gozo tutakoleki ende their mothers first igobonekero ntwataite kuba etanani n'abana babo tigabacenka bace n'abana babo egere tubaruserie birengereri biringa ekero nde skuru ngatige to mwana onenka umwana olimbu yakale nkonyora ade ndagera nabwate yanga nabwate kende naruwarite ebintu bunebyo bona abana bali balenka barabwekero bachire skuru bakoende skuru mambe bayira na maragoba egere bace ko bana abana babo babera n'abana babo barrabu n'abana babo bagukina Diana Nairobi yale akiaba the young mothers moko nyara ka muko ba support agiba kanyore school fees yako ya ngobuli bali ntekamene school ne bwata mangana mange school fees nero chi uniform ebitabu ebintu ne bingi gatiga ire koru gosoyo mwane school mbaketa mwere asaboniga inche Diana abasani bane na well wishers naboko nyoro monto bokire mambyo rero mubwate sukali ya ntobwate tigamba gorire sukali rero mubwate chidaipa na chichi gotumika mona singincha abana bali bagotibunka bado nabake bali tigamba gorire rero nkimutabwate nababantu bakonya goto support igo asengincho no enekero wikero chake go apply bono gose donors gose funders chi step ne chinyinge chiro togo chaka kegima nandonyore donors immediately chi step nchiro chikobwatiwe bintu nebinge bakobwati lakini nkonya go sabatole ngaka ntonyora abantu bagotenenera abana abafuli
Watu wanyoru mwancho muligereri Diana, your father was so close to you that minoga alengange naye mono kwana ngo igoro ya 3 minute dekeyemo emo director na hante bichia elire twanyoru asinini tata umaite ai ngotebinda abantu nga umuibuli ogo no umuibuli lakini nabo gwikase kero gwakinire umuibuli ogo bumusani ogo wono buna inche I was lucky. My father was my friend. He was my father, yes, but he was also my friend. Okay. Ona bonale como te weekend ke gonchande enkoro. Na muakire semina muteita. No na botu ale ko gamba no na bante binto bibago te aba gossip. Abu ale ko gamba tato. Diana chinga kichelde. Te karwe namba yago. Na ndo bate yesu barakonyore. Kera baragani bokonyi bonde bwonse. Yakogera na bo montaragani uri ko muganoye. Na baragani agori gitabu kiao. Na baragani atwale chinga kichia bene gokwana naye. Asaboni gase tiganda biki gitabu ensemo. Ntebi abantu bali balenka. Bali bali gusi. Ligele kamerelia. Onye ko bwato omwana. Ole inse ye myaka 15. Ubwato omwana. Wasinyuruko muirani eskuru. Ndigi. Tokonyo omwana oyo. Sengencho obogima bole go chimutwe. Mwana otali go chigokonyeka. Mwana otali go chigokonyeka. Wanonye ko bwato omwana gwasinyuruko muire eskuru pi tobwati magega na mutu. Kera abantu tokoligerera bali batabwati namuna pi. Nabo kondigi. Okay. Torre buna togokonyo omwana oyo. Umonchu muligereri nigo tole mambi yabono na Diana na ande ndoche biro byito byalire nimate mwabekire gaiga jujumbe chinyinge Diana buna waso gaiga ujumbe chiachire na ande ndoche chinsa na chiro chiachire gotwanyoru goso gaiga ni bondoche chinyinge chiraiga tigandara aligererie binte birosirine amaboka mwanya banda chinsa chinde buna kigali cyakojora na biro bigo cha byara bayigora kinendo mwancho muligereri nabona ngendate kubwatia nindoche MC Captain abate watching from Kisii mujomba Hazel korwa suneka nindigereti alafu oitware ngenera oirane studio ya kabere abate Diana I'm really inspired tingi ngonyara ko soma chionsi chinde ni ntonyara ko batugo chisoma mambi mwancho muligereri ekara twatebetenga naye tokwali bagonyara ko bagukoigwegwa nane na mono kwarore segeto yakire bono mambi gaiga ase Diana Musoba nyara ko bagatate bigoro sabali yobuliki asubwenge igoro yegetabu kiaye nane na mono ngakia kunyara ko gakurusa ubugima bubuliki na asate birenga nabwate foundation yo kuligereri nga abana bali bakonyora abana barabake nakibakonyara ko bakwira na school nyara ko bateba nabako munyora ase namba yesimi nande anene mono Diana Musoba asenchireli ya Facebook ogenda ali messenger nabako mulikere message yoro nande nubwate Instagram I think kira social media yonsi nabako nyara ko kuligereli na Internet Soko TV murobeli ne soko bwa kiro ikiro mwali twachagete 12 cia mambia tiga Diana tukule na yakara nabwate Diana ndemo tindi kumurangiri go cha tukule na Diana Musoba nje ni Innocent Onyango mambi tumirane nande tukole buna twakora rero inamba yesimi 0788666663 biyamono nyasaye tigakulende tumirane nande chinga kichinde. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi Olia chuma ensaya moya maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Nensoko TV oboroso bw'umugusi.
kwarosire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio